Iyan. Hatod po sa Indo kang PBN Broadcasting Network Incorporated. Radio Station DCGB AM ang espesyal na presentasyon po kan programa in koneksyon sa bisperas kan kafiestahan kan sa tong mahal na patron Senyor San Rafael kan siyudad ni Legazpi. Bisperas man po kan kapiestahan kan sa indong paboritong radyo DCGB. Fiesta Parada 2023. Ansa mo ya pong pagrespetar sa lambang miyembro kan familia. Asin sa gabos na mga nag-aantabay, kasabay dyan ang samuyang paghagad mo na ning dispensa, duman sa mga nakasubaybay sa regular programming. Dahilan tangon yan po, alburon mo na niya tong oras para man po kay Senyor San Rafael. Fiesta Parada 2023. Yaon dyan ang tropa sa luwas ang news team. Sa control technical si kumpadreng Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Siyempre sa newsroom padagos yan ang pagsubaybay kan mga istorya lokal, national, international. News Direct Mar, Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran. Siyempre sa samuyang Facebook page, Jen Matthew Balyaran, tarabang pa dyan, Jimos Barrios, Ans Galero, Angel Mustaza, Thresia Marilitana. Sa mobil siyempre, yaon dyan, nag-rekurida, nanginginot sa parada. Boy Mata, ang mata sa kalsada. Oy, so mga nag-antabay-tabi dyan, worldwide netwide sa DCGB News Online, bisperas ngun yan kan Legazpi tabi. Sa inmang kamong lugar kan kinaban, welcome po. Fiesta Parada DCGB special coverage. Ako po ang sa indong makasabay, si Pio Fernandez. Narumduman ko ining tugtog na ni Padignal. Elementarya pa kita. Iyon na ini. Pag may mga parada baga na. Pagkatapos kay Boss Art Ozia, iyon na no. Presenting your movie guide on parade. Ako po si Pio Fernandez. Inutunta dyan sa luwas. Ano daw ang darang impormasyon? Kumpadreng Jomar, tama ba? Si Pading Jomar? Pading Jomar! Salamat, Paring Pio. Good morning. Good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Ako ining halin sa First District. Na-report kundi halin ni Digdi sa kanto kan Lacandula Drive and Rizal Street. Digdi mismo sa may tabi Paring Pio. Kung sa inyo, Digdi ang assembly and starting point kan parada. 187 contingent Jesus Maria. participating. Walang iya ka. Buminilong niya sa parada. Ano paliwas ha? Haloy na yung parada, no? 187! Yan nakaaging pista. Garo mga 80 man ito. Sobrang doble. Di, ano na natatanaw mo sa kalabaan kan mga nag-formation dyan? Nasa assembly na digdi. Ang nanginginot nakapwesto. Asin piso una ang nakapwesto digdi. Iyo ang mobile kan DCGB. Natural, da ipwedihan. Tradisyonan. Roger, inabantay na ini. Tangani na makahusto resto pa. So pati ang pwesto kan pinaka kapinunan o napipwestohan kan mobile kan DCGB mga 150 meters sali na digdi sa kanto. Inabanti na ini. Nakasunod digdi ang brass band kan Philippine National Police. Yan. Ayan, sige ang tugtog ninda. Then nakasunod na sa indaan baligaro duwang platoon kan Philippine National Police Mangkiraray. Pigsunda din ni kansarong platoon kan Bureau of Fire Protection. Nakapwesto naman sa Bureau of Jail and Management and Penology, sunod sa Bureau of Fire Protection. Then
nakapwesto naman ang dakul-dakul ini, Philippine Coast Guard. Medyo nagkapakasarong kumpanya ini. Oho. Na nakapwesto, may mga dara talagang mga halabang armas ini, mga assault. Igwang mga kunyan, igwang mga magasin. Dai. Dako. Pero may mga bandolier sinda, kakayaon sa laog. May mga bandulyer. Yan. But mong sabihon, kumpadreng Jomar, uminabante na. Ipa, naghiro. Nag-injut sana. Punisto sana. Yan. Punisto sana. Sige. Yaon man digdi so grupo ka na Philippine Navy. Yan. So mga Navy. Ayan. Oho. Tapos Air Force. Magagayo ng mga taga-Air Force na babae digdi. Jesus Mariosip, yun na naman so nahiling mong salbay ka. Iyo man sa nakaya so nag-i-smile sa sakuya. Kaya yun ang pansin ko. So iba din, niris na ba ko? Pero sa pormada kan mga uniforme, kisay ang pinakamagyo na ilingon, Army, Air Force o ano, tabi niya. Actually, ang makaka-attract attention sa tuya, pag kiniling ka, ang Bureau of Fire Protection, so nagkakalayo bagang orange, so nagrarawaraba. Oo. Yan. Then, kung nihilingon ta, ang sunod na medyo makuatulos ang attention mo, ining sa Navy. Navy? Na medyo color abo na camouflage. Camouflage. Na abo. Spell camouflage. Abo ang color kay ni. Natanaw abo. Pagkatapos sa Bureau of Fire Protection, pag nasulo, lumana abo na. Sunudan nun pati sudua. Ayun. Lagayak. Lagayak. Then, nagpaka 7 colors man. Siyempre, so, Philippine Army, talagang patrol uniforme, panlaban talaga sa giranan fight ninda, puro man may darang halaba. Yan, may mga armas de fuego. Opo. Daing mga pintura sa pandok, so bikon bagay ki green, itom. Pero ang kalo ninda pa di, so sa green ba, naramdaman mo ito? So parang mga pang special forces. Yeah. Pero bakong green, medyo gold, like gold din eh. Magayon. Roger on that. So, Bureau of Fire Protection. So, PNP, yan. May mga gamit na, dahil sindang darang halaba. May mga Armalite, M16. M16, replay yan replay. Yan, M16. Tama. Tapos, dahil sa ng magazine. Yan. Tapos, may magazine da, may ngapot kayo, holster. Oho. Anlaw, bako man sa pang Armalite na magazine. So pang pistol. Pang pistola. Pero, dahil man ang mga darang pistola. Apuera sa sarok na yun din nakasabay. Siguro nakalingaw iwalat sa pistola. Abangan na, tabad may malintensyon. May sukbit sa sarok. Pero sa mga nagtatawang security ng Philippine National Police, ito sa may sukbit. Yan. Nagpakapalibot, hindi. Very good. Ay tayo may tuminaray tayo na orig di. Mga 6x6 na ba kayo ni? Aba? So runoda na, hukbong himpapawit, 6x6. May mga trooper sa laog. Daing laog so 6x. So driver sa nabuda so sarong alalay. Driver, may laog ba na 2 gate sa likod. Yan. Tapos 4x4. 4x4. Iwan naman yung 4x4 by ID, 9th ID. Philippine Army man ini. Yung mga army. Igwa pang 4x4 by 311 31 IB. Batalyon. 31st Infantry Battalion. Ang magayon na service. Yan. So, ano ba kapatid? So, pag luminaw ka pa digdi pa rin, maski ako, pag luminaw ako digdi, maski si Mrs. Kaya makayang bungkalon. Armored personnel carrier na may machine gun sa itaas. Nakamuntar so machine gun?
ang fix machine ganini, fix ba ka? Nakapix. Sufix masinggan, no. Taan mapo ang maputo kay ni nasa laok man giraray. Sa Ako sunaguldot ang kayo. Bako so nag-uldot sa ayan. So sa loob ang control. Yan. Sa laog malaog ka, kapot-kapot mo so machine gun, sige ang taririk mo. Yan. Yan. So driver lugod, so iyo ang uldutan payo. Balik sa nagloko-loko. Pero pwede man hindi siya lumagto. May lukdo. Ay, lukdo. Pag kinabig niya. Kundi siyempre, parade nga ya. Dapat mahiling man nga ako. Buda, ilingon mo kung paglakaw kan, kung so ililiwas bagan duang kamot na garin nakakurso mano. Yan. Dahil man makaluwas ang kamot kay ni. Dahil makahusto. Dahil makalusot. Dahil makalusot. Sarado na ini. Bulletproof ini ka, boss. Yan. Ang pinaka-access mo sa nanaggatso sa payo. Subulsutan. Yan. Yan. Iyo ito. Nakasunod ang Sarongboy pick-up truck kan Philippine Coast Guard na may lunad na mga Shih Tzu. Bako. K9. K9, yan. Belgian Malinois siguro ini. Anong ayam daw ini? Sige daw. Papunta. Sir, anong rasa? Anong breed kang ayam nito? Belgian Malinois, tama. Malinwa. Hindi ba ako magkukod? Primero ukod ko sa kasubago sitso. Belgian Malinois. Thank you, sir. Duaan lunad kening Belgian Malinois. Palibas sa mahilig ka sa inayama. Masayama. Tinda pa rin so na nagpaparong kan kung may bomba, may droga. Yan. Araw kayo ni sugamit tuman sa tabako, pier baga na may naparong na mga droga duman sa piklusot ng mga motorsiklo. Iyo. Oho. Araw kayo ni sugamit. And so pick up na truck, may kuyot na rubber boat. May rubber boat. Yan. Na may lunad na sarong diver. Nakagilid din ni sa salog, malabang lumukso ini. Na may darang oxygen. Naka-fragment suit. Yan. Naka-fragment suit na ini. Baka makaagi ni kitubig. Bigla sinang suminatalikad baga. Minatuwal sa nabigla. Sulog na siya. Yan pa din ang sitwasyon. Then sunod na, nakapuresto digdi. Ini nang sa mga drum and lyre corps. Kan manday-lay na eskwelahan. Mga saradit ining nainot. Jesus, Mario. Ako sa may party Araniyon ako sa may party mismo kang Caltex. Matindi. Mga ini, humapon elementary school. District 2, yun na inot. Jesus ko, oo. Mga dahil pa ka mo pagalbe. Yun na nga. Dahil pa managpupuna di. Dahil pa. Anong eskwelahan ka mo? Humapon po. Okay lang sa inyo, mga 2 oras, 3 oras maglakaw. Opo. Naradang ko sa DCGB yan. Hi, ma'am. Ayan, nagpuna, mga saki pa ni pa rin mga elementary ni. Garo ma-distansya kita, garo maribok na dito. Iyo. Ay, na ako madumanan. Nagkahita na ako, mabal na to. Distansya So, mo na. bali, itaw ko na sa mo general situation ko na digdi pa rin. Digdi sa kasulungan, nakapwesto na digdi sa mga mainot. Then, sa mga barangay, mga opisina kan city government, nakasurunod naman digdi. KSO, kan po niyan panlungsod, treasurer's office, kapos-kapos na. Tapos, nag-aarabot-abot pa sa napade. So, ibang mga drum and lyre corps, alis sa Manday China Schoolan. Pero sa iba, ano yun mismo sa lawag kang compound kang gasolinahan, nagpupwesto naman sila, nagkahalat kan nag-consign sila masunod. Sa may order of parade ng tabi ni Pale. Roger. So, while na sa mga nainot na, sa mga inot na diretso, abante na drum and lyre, iyon na ining sige na turok-tok na go-oram up na ini. Makiyon ng panahon, malumlum, dahil nag-uran, dahil manag-iinit. Good. Saktong-sakto sa kining parade. Dahil di kining hiling ko, dahil di kimasurrender, takayang-kaya ni daan panahon. Yan pa rin ang sitwasyon, digdi sa Michael Pex, Yomar BM, DCGB. Fiesta Parada! Puwerte ang butobot.
Ans, uy. Ans Galero. Ay. Anong maray na negosyo dyan ko dyan? Big. Tubig, Wastewater. igwang nagpapabakal dyan. Gua. Good. Sa inang posisyon mo. Ang location pa sa Pio kan mobile unit yaong kidiligdi sa may Uroyotan sa nakan Proxy Hotel yaong kita mismo sa Bungangaw kay sa pinakaenot na parte kan Fiesta Parada de Legazpi nagsusunod sa mobile unit and marshal as seen and colors kan Philippine National Police dangan and Philippine National Police Regional Office 5 banda. Sa ngunyan Sir Pio big obserbaran kan DCG News ang sitwasyon digdi sa payo kay ning parada medyo dahil pa kami nakakaabanti digdi sa uyang kinamumugtakan Sir Pio na may mga pigharan at pang nagkaperang contingents dahil sa Puruson kan may Caltex as in sa likod na parte kay niya mientras na may nagkapera pa man na mga private vehicles ni Sir Pio na nabubuyong maglalaog pa digdi kaya mga miyembros kan PSO sibot-sibot mo yan sa pag-asikaso kan trapiko na dahil na makalaog mo na digdi para makapuuna ang programa o kaya iling parada. Tapos sabi kasubago ni Sir Dar Perez alas 2 sakto ni na pagkahapon dapat maka-pull out na digdi para dahil buto na inod o kaya makusog na oran durog pa ko niya na kung ilaladawan ta sa publiko Sir Pio madurod ang pug ang kapalibutan taligdi sa tuyang lokasyon. Okay, talking about yung traffic ends, kung ika mapasiring halimbawa sa Rawis area, halik ka digdi sa Legazpi, sa inaan bulsot mo, tabi. Duman ka na sa may San Roque, Sir Pio, sa may Kalye Siping. Yan, magsiping-siping mo na. Yan. Malipot-lipot. Yes, duman mo na sa siping-siping. Doon ka muna. Yan, agi digdi sa may Philippine National Bank. Yan. Oh, yan. So pasiring naman sa Legazpi Sentro. Man ka na sa may Gugun Bugtong Bypass Road. Yan, duman ang bulsot naman. Takon mga pwersa kaligdi Sir Pio sa may Caltex, pasisiring dyan sa may City Agriculture's Office baga sa Pio. Oo. Medyo di ka makakalaog dyan. Tapos mga contingents dyan nagpweresto. Pa na sa ngunyan, nakuha to sa listahan, nasa 160 ang contingents. Oho. Kaya medyo huro halawig ang parada tango niya na pagkahapon. Oh, yo, takasubago nga ni, sabi ni kumpadreng Jomar, 187 na yan. Pero Yo, confirmar na niya, so official list, nasa 160 sa na Sir Pio, na makakaibalig di sa nasambitan ng Fiesta Parada de Legazpi. May koneksyon sa kafiestahan ni Senyor San Rafael de Arcangel. Yo, gunmon 160. Kasi ang mga eskwelahan. Mga eskwelahan yan. Ngunyan, kumusta ang volume kang spectators niya to? Sa nahihiling mo diyan sa imong kumbaga bird's eye view o vantage point? Yes, iling kahalabahan ay mikan lokasyon ta Sir Pio. Paano anak yung mga spectators, aki, gurang, mga teenagers, siraon ligdi para abangan nila bihira man sa na mangyari ang parada sa nasambitan ng lugar. Ilingan ni sa may hotel, sa may Proxy Hotel, medyo dako naman ang tao na nag-aarabang sa pagpuon formalmente kining Fiesta Parada de Legazpi. Big ang probinsya rin man siguro Sir Pio, kasunod ko kaya madumpugon digdi sa tuyang lokasyon. Ang unyan medyo nag-iinit-init, kaya pig-expect man na talagang dakulan, mag-iriling, magsarabay sa nasambitan ng aktibidad. Sain ang kunyan, sain ang tumbok, ang agi kayan. Ang agi kay ni Sir Pio, susog sa pagkikipag-oron sa mga personal ICT kan PSO, baka diretso midigdi, maliko kami dyan sa may corner Ramon Santos, maagi kami sa may Arco Bagasan, sa may gilid kan Arco kan Orosite, diretso kami sa may Rotonda kan Ayala Malls, Legazpi, malaog kami dyan sa may corner baga kan Dunkin Donuts, palalaog dyan sa may 101 Shopping Mall, dangan madiretso kami Sir Pio, Pacific Mall, paluman sa may Yasano, and maliko na kami digdi sa may Legazpi City Science High School, diretso na sa reviewing stand dyan sa ampang mismo kan SM City Legazpi. Yan, o so likayan na yan kan mga motoristas, yan kang kalabaan kan mga kalingan. Yes, posibleng ining parada Sir Pio, abuton ki mga alas 4, alas 5, halawig ngani, may mga drum and lyre core pakitang kairabahan digdi, pero ang ginagayon ng kining exhibition, duman na mismo sa reviewing stand
para daida mahaloy Oo. an pagdalagan ka na sambitan ng aktibidad. Pirang minuto sa exhibition. So bago kayo Sir Pio, susog sa pagkikipag-uruntaman kay Sir Dar, nasa 8 minutes. 8 minutos. Yes. O times 160. O yugon mo. Pero so ano sila, may pili Oo. sa ng drum and lagor na ma-perform. Yun. Plus yung waiting time pa kasumasunod. Oo, Di pero ba? kasi bago Sir Pio, bago kita mag-proceed sa tuyang lokasyon, ang sitwasyon man sa SM Legazpi, yaraw na duman sa mga props na gagamiton kan mga ma-perform so mga instrumento, yaraw naman duman. So talagang digdi, maralakaw sa na parada sa na foot parade sa na talaga na mangyayari sa pagpasiring mi dyan sa may reviewing stand. Kumbaga, pass through ang parada. Duro-diretso ng exhibition. Tapos mabulta na sana sa mga contingents na ma-exhibir. Tama. Yan, pasa masidlang kamo. Yan. Yaning makurukas-kas. Makurukas kasi yaon duman sa entablado. Claire Harire. Yung nga lang yun talaga si Kaso dumaan. Yung nagmamando. Ang katandem naman ni Kuya Bunjing. Oh, yan. Sa entablado. Oo. Yan. So, apel kayo Sir Pio, mga eskwelahan, mga city offices, mga national government agencies, presenting ko yan, ang si Tentang Barangay sa Syudad Kay Legazpi, pakikisumaro man digdi sa aktibidad na ini, mientras na ang iba, yarao sa gilid, nag-iiling-iling man, nagpipicture-picture, kan kagayunan kan Fiesta Parada de Legazpi. Roger to that. Sige. Kung nasa Pio ang impormasyon digdi sa puon o kaya payokan na parada, any moment na mapuon na ang parada dahil sa nagharanda na ang mga marsalta, ang mga miyembros kan PSO and colors as in man ang PNP Regional Office Number 5 band. Yung nasa Pio kay bahala sa ko yung partner mo niya na paghahapon, boy sa mobile, ang sigalero, DCGB. Thank you so much, Hans. Reserve force muna. Reserba muna ang puwersa. Dahil pa man, may mga hanap buhay kita pagkatapos mabareta. Dahil bareta. Sige, diretso lang kita. Hanap buhay, then standby lang ka mo dyan. Mahalawig pang laban tabi. Ang bilog na puwersa. Tatanonoy ma-take over si Tatanonoy. Diretso. Sige, diretso kita. Sige. Yan muna ka mo ha, yung tropa, standby lang. And i-reserve ang pwersa. We will be right back. May mga hanap buhay kita. We will return. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood, Cali, pop up, bubbly ang sarap, Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na, Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3 plus 1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3 plus 1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan
katawan at memorya. At James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with James Coffee Mix Twin Pack. Sa James Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. Choose what's true. Ito ang moment mo. To choose what you love. Choose what is cool for you. Choose what is true. Choose what's true. Time to feel alive. Time to share your voice. With GSM Blue, celebrate your choice. Choose what's true to you. 'Cause summer on GSM Blue. Choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Try the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DCGB, eksaktong alas 2 ning hapon. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Para sa pangalas 2 sa pagbabarata, ngayon pong aldaw ning Lunes, petsa 23 kan bulan ning Oktubre taong 2023. Palagusan pagirumdom ka Department of Foreign Affairs or DFA sa Overseas Filipino Workers or OFW sa Lebanon na magpa-repatriate o maguli na sa Pilipinas mantang dai pa naglalala ang tensyon sa Southern Lebanon. Sigun kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, mas magayon na atab pa sana o maguli na sa nasyon ang mga Pilipino para dai maipit sa kariribokan. Sinabi ni De Vega na planong ini o ang planong ini ginibo dahilan o dahil initaas na ninda sa Alert Level 3 ang Lebanon kasunod kan na paglalaom o piglalaoman na pagbawi kan Israeli forces sa nasabing nasyon dahil sa pagtabang kan grupong Hezbollah sa militanteng Hamas. Siniguro naman kan ahensya na handa sindang magtabang sa pamasahe kan mga Pinoy na gustong magbalik sa nasyon sa lalong madaling panahon. Yan ang pangalas 2 sa pagbabarata dito po sa Radyo DZGB. Ako po si Kuya A. Marhay na hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya. Plus sa panalo. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kulang sa sigla at performance? Nawawalan na ba ng gana? Ikintat mo na yan! Ang bagong herbal dietary supplement for men. May sangkap na clavo, huasca at maca roots na malaki ang maitutulong sa pagpapanumbalik ng intimate life ninyong mag-asawa. Gawing kapanapanabik at mainit ang inyong pagsasama. Ibalik ang sigla at gana gamit ang King Tut Dietary Food Supplement for Men. Kung mahal mo, i-King Tut mo.
Lamna. King Tut Capsule, dietary supplement for men. Mabibili na sa inyong mga suking butika. This is ang Surf Bar New Look na. Bula, puti, Power pula, power puti. Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power pula, power puti. Baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na. May Active Clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Pulang ginamahigos ang orago na albayano. Yan si Adrian Salceda. Taon-taon permimin na ginibuhan, todo-todo ang serbisyo dahil nagtitipid. Numero unong masasabi katuwang sa pag-asenso, ang tunay na legit. Lakol ng tinabangan, kaugmaan ng bitbit. Adrian Salceda, pag-abakan masa. Adrian Salceda. Badi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halis sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na. Makita ka pa. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Diretso ang parada. Magayon bagaan pading nalpagiling kung sa mga nagbubutubot, nagbuburubayle, ano? Sabay sa cadence. Joshua! Joshua! Yes, Sir Pio, luto na gara sa sira. Pinidaso na ni Junior. Iriri niya na, para taon-taon. Ayun ka ganyan. Yes, maray na hapon tabi, Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay location. Ano naman ako digdi sa Atubangan, kana Pacific Mall, Legazpi City, kung saan harayo pa tabi, Sir Pio, ang parada. Pero ritaro na ang pasaro-saro na pagtambay, ka nagkatirang mga nag-aabang. Igi sa aagiyan man ini, igi sa nasabit ang lugar, dahil lang ta magayon kayo ni Sir Pio, ta preskoon, malimpoy, malindong ang lugar na ini. Kaya kadaklan sa mga yaraw ni Sir Pio, medyo mga maggurang-gurang na, budak mga aki. Yan. Nagpakaturo ko ini sa Hagyan mismo, kan mall, pero hindi kaya sa aagiyan, ining Imperial Street, hindi bagang pagpumuli sa may kanto-kandang kinto na sundo duman sa may Cayetano Malls. Open pa ang tinampo para sa mga vehikulos. Yan. Pero susod sa nakakaulay sa Sir Pio sa mga members ka na pulisya na nakataltag sa lugar, pag nagsikad na parada and medyo haranina, automatic masarado naman tindakan na tinampo. Pero ngunya na on standby pa man, bukas pa ang tinampo para sa mga nag-aaraging vehikulos sa Sir Pio. And reparo taman ang pag-abot, pagtambay ka nagkapirang mga residentes para maghiling kaining saro sa highlights kan napapaabot ng fiesta celebration ining fiesta parada de Legazpi. Di yan. Okay. So pig sabi bong kunyan, so pigtuturo kawan yan, so hagdanan dyan sa may Ayala Malls. Bako, so hagdan mismo kan sa may Pacific Mall. So sa Pacific, iyo, pwede dyan mananggad ano. So mga tanggad dyan, ano,
Yan. Oho. Malimpuyon mananggat tabi Setiyaw marayang uyip-uyip kan paros kaya Iyo. Pirti man nagadig magtuko-tukaw habang nag-aalat kan pag-agi kan parada. Roger, sige. Alright, tabi Setiyaw, yan man ang presenteng sitwasyon tabi sa lokasyon. Atubangan na yan kan Pacific Mall sa Kalabaan kan S. Imperial Street. Joshua Bino, DCGB. Fuerte. Parada. Garubaga padingal suko niyan. So, tactical inspection. Ano padingal, Armario padingal? Naramdaman mo, tactical inspection. Oo, tama. So, ano kasi? Yan, oho. Ano kasi baga kayo ito? Yan. Ayan agad. Ayan na. Yan. Sa may Ayala. Yan. Nakulong digdian mga magayon mo niyan. May na naman so paradan mansayan mo bako yan ng mga Pagayon ang view. lang iya ka. Pagayon ang view. Natutukawan ko ni Louie. Tawag kami digdi ni Louie. Ay dago ka daw ang boses ni Lowens. Dago gunta daw ang boses ni Lowens. Report na si Louie. Oh, Lowens. Oh. Hello. Lowens, anong sitwasyon diyan? Yo, good morning. Ay, good afternoon. Nya. Pangyari. So, sa tuya bagang amigo, ito napapalaban, kandidato daw baga ito sa Banyadero. May negative comment ko ba? Ano naman da? Tumanda, wala lamang. Lagi ka. Sige. Sige. Ang sitwasyon. And pinag-aanap tigidara ko yan. So, mga ano na ini. Ining mga gayon na view. Pero may mga magagayon na talaga yung view sa inotan ni. Yan. Kaya, sinirlang kami dito. Yan. Relax na. Tama, dangog ka ni Madam Rematica. Yung mga buro view mo nga. Sige. Iba man ang cover ka ni Loen? Iba man sa ginsa. Ano ka man dyan? Ano cover man ka dyan? Nagkatuparan sa kami dito. Kaya nung sa target ng location. Yan. Kumbaga sa may neuron yung dingding sa dahil sa tahaw kan. Sa tahaw kan silang pumaga. Oho. Ay gabag na siya Royland. Yan, oho. Kaya kami dingdingon niya, naka-standby ta, yun ang anin eh. Tranquil dyan. So, parada. Malimpoy ang araganda, medyo maraganda lang kidiit. Oho. Pero, nagahalo ang dampog sa Sildang Kanal daw. Yan. Kaya, very cooperative mo yan ang panahon. Oho. Kaya gulpin ang tao, digdingon niya tabi pa rin. Nagruso na. Nagruso na digdi sa may main entrance baga kan Ayala Mall. Ayala lataga kang parada. Iyo, oho. Latangat man kami digdi kung ano ang mga pagayo na view dyan sa parada. Halawig na panahon pa di ano, daday ning bungkaras kang parada. Ayo, ngunyan burilon sa mga tao. Burilon. Kaya nagruluwasan na, pati mga estudyante nga ni, hindi kung sa inarali ni. Yan. Baka ang aram ko sa ibang taga Albay District nag-arabsent. Oh, permi na, kaipuhanan. Saga nga ni, saga baga, fiesta official sa Legazpi. Yan. Daing opisina. Pati sa mga gobyerno na sakop man kan Legazpi, buda sa mga national government agency na nasa jurisdiction kan Legazpi Port, wara yaning kunyan, ning opisina. Yan. Sige pa dito, may nagtaning na ito sa mga aber daw. Pagayon na, no? Kaya na view. Yan, sige. Yeah, tadi yun naman ang Parliament Trust. Thank you. Sige. Narumdo mo. Tactical inspection pa di. Yun na gada no? Pulutong, unang pulutong. Pasulong! Cut! Yung bagang pa di ano?
Mala, buruhay pa mambaga kita. So nagpara kontra ka na ROTC, malangon yan, dahil mambaga. Buruhay baga kita. O nag-ROTC. Pero kito, nag-ROTC, 2 sa nang kunyan, semestre. So duwali, nagayang ko sa komandant. Ang pagkasaba ng bagi, minainom kaming tuba, 2 galon. Ay, nga maglawag sa aga. Unang bala sa mo, sabi kan komandant. Sige. Aber daw. Diyan kita sa Poon kan Fiesta Parada 2023. Compadre Jomar, what's happening na dyan? Salamat pa rin, Pio. Tama pa di. Ano yung ako di sa Poon kan Fiesta Parada, pero dahil pa nagpupoon, so kapinunan kan Fiesta Parada. Alas 2 sa 12 na. Yan. Supposedly baga alas 2 dapat magpuon. Pero dahil pa nakakaabante. Kasi pigiling-giling ko kaya pa di. Sige pa ang arabutan digdi. Iyo. Kan sa mga partisipante, lalo na sa mga haray yung sa lugar. Iyo. Haray yung lugar. Minabot pa sa nadigdi. Pinakiriling ng gadgabo sa mga nasa amin in uniform. Nata ito na naman. Inagihan pa di gabos. Magpun sa kapinunan kan men in uniform. Oh. May puminaso digding mga makayulo na babae. Mga bastoner. Mga bastoner. Uy, talaga so. Nagluluwas ang igul-igul. Ano pa rin igul-igul? Magagayo pa din ang sulot ni Dana iba. Sararo Swiling. Hali ini pa din. Hali pa ini pa di sa ibang probinsya. Oh, Sararo Swiling. So di direksyon kan mga matakan men in uniform. Yes, siniribot kaya hanap kang cellphone sa bulsa. Siniribot magpoon naman sa National Police sundo o digdi sa ultimo sa Coast Guard. Siniribot kukot kan bulsa. Kukuha kan cellphone para magpicture. Digdi sa representante sali sa Matnog. Oh. Ang Matnog National High School Majorettes Drum Lyre Corps na uminabot mo niyan pa sana. Very good. And thank you so much sa pagpartisipar sa Legazpi Fiesta Parada. Yan. Nakulpisin na pa rin. Ako ining karaw-karoan bilang kayo ni. Siguro digdi sa mga bastonera, sa Rodo Tulapat, mga 30 ini na bastonera, pwede pa duman sa mga may kapot ng instrumento. Ang sulot ninda pa rin, di ko naman ma-describe ini. Pero baga, so sa itaasa na, refreshing to the eyes. Refreshing to the eyes. Oo. Yan. Ang pagkalapwa sa dagan, ang nakakabit sa nga mawawa, tulong strings na nakakabit sa garukolar sa liog. Mahali ako digdi sa booth. Madyan ako. Pagkatapos sa palikang oras mo, Kunya sa pero magayon talaga ba de? Very artistic. Pero maganda ting sulot ninda. Pero kan mga panahon ni Cleopatra. Yan, Cleopatra. Nakabugkos, mga bugkos ng yaon dyan nakapurupot sa may liog budaigsan. Yan. Iyo nang dat pa de. Cleopatra. Yan. Iyo yan ang dating kang sulot ninda mo niyan. Very good. And napuminakiling sa gabos ko namin ng uniform. Including so mga cellphone biglang ruminuluwasan sukamot naman sa linya. Wow. Nagpakalinya sa mga nakapwesto na. Bigla na sa naguruldot sa mga cellphone. Nagkuha picture. Ano daw ko nagpo natatuminuktok na so PNP brass band tuman sa puro. Ayun na, nagmarcha na. Ito na, natatanaw ko, nagmarcha na, nagpo na. Sa oras na alas 2:15, nagpo nang magmarcha. Diretso ng parada nila, inot na itong so DCGB. Mobile yaw naman si Ant Ganero. Yes. Tuminudod sa PNP, Philippine Air Force, Naval, Bureau of Protection, ano pa ini, BJMP, Coast Guard, duwang team kang Coast Guard iti, kuwang so sa nagpaka-orange sila baga rescue ini. So sulot kan sa pang helmet na pang skateboard. Yan. Yan. Tapos ito so sa ano ini, Pragman. Yan. Okay, naghihiro na. So ultimo kan men in uniform, na uminabanti na.
ang masunod digdi sa men in uniform na maabante garohonin ng Civilian. na, Sumatnog National High School. Talagang pinainot. Iyo ang pinakainot. Aber. Although sa program day ni pati kasabay na nainot, ang nainot sa program na Drum and Lyre, elementary. Oho. Alat, pinapundo. Alat ko na yan, sala. Matayo na po ka. Pero huni na sa tangod ko pare, tukal ka na, bakitukal na sa ko pare. Pinapundo ko na, tapig painot sa mga 6x6. Ayan, diyo. Anapod ka pa di sa parada mga prosesyon. Alto! Yan, alto. Kaya unin ang gad na babad na sa tubangan ko sobrang pigsasabi na. Iyon na, nakuha mo na sa anak mong loko-loko kayo na. Dupan distansya tako pa di. Ano? Kaya lang, di ako makapicture. So cellphone nun, gamit ko, report ko sa imo. At kailangan kita makakawag picture kayo eh. Ang buenas ba yan o? Ang buenas? Pagkatapos kay itong sa mga bihikulo, yan, nagsurod na Sumatnog, National High School. Yan, enot na mahiling ang katlasado yung mga nag-antabay. Paano na ang kaginin pa di wala to? Paano na magpundig di sa tulay, duro diretso naman, pigiling ko, dasok ang tao. Oni na may mga drums kang matnog. Ang masunod hindi, alat, pwesto nung baka green. Ay, pa. So mga opisina na ini. Opisina di gobyerno. Yan. City Mayor's Office. Ayan. Pinabanti na nakasunod sa Legazpi City Tourism Division Section. And nagruluwasan na saro-saro. Kung nagpaduman sila nagpakapwesto sa may site kang Caltex. Information and Technology Division. Okay. City Government. Matawon pa rin. Wala mabulig din, paano. So mga barangay officials nagalat, si Testang Barangay Bagay ni pare. Alabaon man ang pila ninda na nagalat na sila pabanteon, sundo na sa kayo. Hindi kung sa'yo na partikan lakandulay ni nakasundo, dahil ko na natataan ako. Nagsunod na Grand Champion sa Drum and Lyre Competition kasabado. Yan. Ano din kaya sa kuya so pangarang contingent champion contingent yan yan so contingent dahil ko alam kung anong contingent din pero nakakat sa karatula ninda is grand champion yan and ang costume ninda black and white na garobistida na ang sleeve green na may gold sa parting totoo yan so iyo yan pala and siguro ibalyuta naman sa kusayin ang parte ang pinakakapinunan ka sa tuyang parade. Sige. Ngayon na pare, ali din mismo sa nakatukan lakandulan sa Thank you so much, Paling Jomar. Ege, tanbay mo na kumpadreng Jimmy. Ta inuton ta isunod talugod si Ands na galero duman sa Payukan Parada. Ands, location nindong yan, kan mobile, go ahead. Yes, sa Pio, location na kan puon kan parada, yaw na kami digdi sa may PNR site, kan Barangay Peñaranda, Legazpi City. Ini Sir Pio ang sitwasyon ko niyan dahil sa pagkatapos na umabot sa last contingent itong Matnog National High School, nagtulak na ang mga contingents man digdi sa Fiesta Parada de Legazpi. Papanginutan giraray ang paradang ini kan mobile unit kan DCGB sunod ang mga miyembros kan Kabalikat Civicom ang Legazpi PNP asin ang PNP Regional Office Band pati naman ang colors so ining Philippine National Flag pati naman ang flag kan gobyerno lokal kan Legazpi. So far Sir Pio dire-diretso ang dalagan kan paradang ini actually ang mobile unit ayaw ligdi paliliko na kami pasiring sa may Orosay and talagang nahihiling ming dakulon ang mga nag-aprobitsar na maghiling kan aktibidad na iningo niya na paghapon pasisiring dyan sa SM Legazpi. Naunambitan mo ans yung medyo makaskas ang facing kung sa minuto perang minuto hali dumasa sa indong original location ang kinonsumo sudo na dyan sa may Ayala Mulda kamo tabi. Kung
kakarkuluta Sir Pio, hali duman kami sa may proxy Kasubago, pasisiring dito sa may palaog na kami sa may Hampanggan, Argocan, Orosite. Siguro mga nasa 5 to 10 minutes lang so kinonsumo Sir Pio. Makaskas ang facing. Yan. Yes. Makaskas ang cadence. Medyo makaskas. Yan. Di, kumusta na? So, tawod dyan. Naghiribog na ba? Mahibog na tabi Sir Pio, haros iling kahalabahan ni gabus iyan may tawo. So iba nga ni nagpwereso na mga tukawan para kumaga relax man sila mag-iling-iling kining Fiesta Parada de Legazpi. So iba may nagpwereso na mga nagtuturitinda kipagkakan, kitubig, mga dulce, asin iba pa. Yan. Kaya Sir Pio, ang sitwasyon nyo yan, ang Payokan Parada, nagliko na, kami nga niligdi sa mobile unit, yaw na sa mismo Hampanggan, Arcocan, Orosite, Barangay Orosite, and then dire-diretso kami pasisiring dyan sa Mayayala, sa lokasyon man ni Kuya Jimmy. Roger, sige. Kaya tabi Sir Pio with Boy, Aras Galero, DCGB. Puerte. Yan. Kompadreng Jimmy, yaon na da sa may say mo natatanaw ang location ni Ans. Go ahead. Yes, pati, ayaw na ko digdi sa may uning ko pagkapasering sa finish line palan kay ni Tawi pati sa may Opo. Kaya niya ako sa may likodan na parte. Kung sa front kay ning sarong establishmento si Pading Al, niya ako sa may likodan sa crossing pade, pasiring duman sa nasabing pinagtutumbok niya tong establishmento. Sa SM. Duman, duman ta mahiwas. And, kung sa nagkakantos digdi, so, ilaw na payo, itong location na itong mobile. Pero may mga nagtutugtog naman digding drum. So mga badyaw, yaw na digdi na inot na. Sige na, patagadul man patagadul ka rin ng mga drum. Iyo na naga para dyan so tagadul kan drum kan mga badyaw. Okay, padag mo ka daw, ang tagadul na. Wala na tuminali na tagasabag yun, digdi na may tangod ko. Paluya kayo, wala nagtatao. Wala ngayong nagtatao. Maluyang padaraw. Sir, sa media sa DCGB. Anong straight ng pasiling sa likodan kaning kwan? Ito Imperial Street. Diretso na sa sir. SM. And Ikan Prada. Okay, thank you. Sa DCGP pa ako, sir. Yeah. Okay, so yun na yan tabi pa data. May mga nag-aapot dun sa ini. Uni na naman si Lowin, so... Ano man rawa-rawa naman lalaki nga dyan? Si Sengkay ba? Sige, lakaw-laka. Ano man ang lalaki? Pero may pigana. Ano ko pa sa nakasabago. Yaw na naman digdi sa may location ko. Gari may sa tagulip na ng lalaki. Minabulto siya ng bigla. So, ngunyan tabi pa, favorable maray ang sitwasyon kang panahon dahil kiuran, dahil masyadong saldang kan init. And grabe, nagpalibas haloy-haloy na paha-pahaan mga tao sa araw kayo ng okasyon. Pulpiyo ng tao. Matindi. Digdi sa sentro, mga aki. Kanakuhan mga aki. Iyo. Oo, guruyod-guyod may halo-halo na. Mga magayon may magayon, may simi. Yan na, pade. Ang sitwasyon digdi. And nakatagmandigdihan mga members kan Philippine National Police. And araw kan so mga inot na mga pagkukopag-cover niya to, anong tao, yaw sa mga gilid sa naman tabi pade. Yan, sige. Ang tabay, naghahalat. Dahil ko pa natatanaw so inot na parte sa mobile. Dahil pa, aray pa digdi sa location ko. At naman ako, Jimmy Nasalita, DCTV News. Salamat, Pading Jimmy, Chief Jim. Halit dyan sa imong location. Maghapot ka daw dyan, Joshua, kung gurano sinda kaugmat, gari halawig na panahon. Dispes naman kita nakahiling karon kaning parada dyan sa mga nag-antabay. Joshua, location mo tabi, Joshua. Yes, good afternoon, Gary Sergio. Good afternoon sa mga para-antabay. May puminanog na tambul buda sa dit nagarawit instrument. Diretso buruwatan sa mga nagkaturo ko dito sa Hagdan kan Pacific mo.
pagdangadang, so mga katugangan tapalan ng mga badyaw, mga aki. Nainot na sa palagatob tambol. Nainot na sa palagatob na sa sobre. Panguna iyon na ito. Paguna ka mga aki na yaon digdi. Yaon na nga yan. Pagdangadang, iba man pala. Mga badyaw pala lang yan. Naghibog lalo si Pio ang anion digding mga tao. Maapot kita Sige daw. kapera. Kung talagang excited silang marita, haloy na panahon ding parada baga. Oo, rayo pa man sa parada. Baka ligula magkatanin na makaulay. Oo. Madam, maray na hapon. Ako po si Joshua Bino, kandi si GD. Pwede kami maki-istorya lang na madali. Aha. Yes, from time po kamong barangay tabi, mami. Madawa, sundaran nila. Sir Pio Fernandez po ang kauron mo niya. Oy. Panay magkanta ka mo, pero niya. At ito, tayo sa mga interview, taga di ako, Oh. magkamata ko na good magkaturo. Yeah. Kaya sa interview, kaya ni Mate, do kaya, nag-ano ako, babal akong bulong, kaya sabi ko, yung ano ba, kanya na sa parada, Oh. maano na. Excited ka man po, nanay, na mahiling mo sa parada? Oo, baga, ano yun, ganyan ako naka-witness si parade, although, kanyang kaya, sa umbulong, dahil ko pa nabakal, sabi ko, mapakal kita sa may Ayala, ta. At the same time, makakailing kita pag-agi. Yan. Sinanay to si Pio. Oho. Babakal ki Bulong, dito nagkapit hindi sa may Pacific Mall. Oho. Masirip man da siyang Parada. madali. Yan. Kana para madulo pa kita ki iba Sige. na yaon digdi sa lugar. Medyo mga maibog na. Mami, maray na hapon, ako po si Joseph Binakan si GP. Pwede ba kayo maki-istorya lang dito namin na to? Mga masot guro garing Sir Pio. Kung kumusta sa indang ko niyan, ang sa indang kaugmahan ko niyan, may parada na naman kitang nahihiling. Medyo mga masot guro garing mga tao dito. Pero iling tama sa Sir Pio, talagang nagabang siya nga ni Otto baga. Sabi sa Tuya Kasubago, may tigba ka lang, pero napapit ng madali, hindi siya may atubangan ka na Pacific Mall. Makihiling naman na madali ka na parada. Pirang taon man na pundo, kan last year ka nag-resume, and ngunyan, dahil pa nagpupo ng parada, pero may ibog ng tao. Halos parehas ka nakaaging taon tayo, Sir Pio. Yan. Hiling-hiling ko, ang volume kan na tao, taka nakaaging taon, naroon kayo nagtupas sa parada, talagang dito sa tao. Pero pag nahiling nga nagadangadang na, diyan namin na roson mga tao, wala to ukansanan po, panok na yan. And pinag-observe na tabi si Pio, close naman, nagmamanihar na sa mga police officers, tapig close na so, tinampo, tumaali naman sa may kanto-kantang kindo, nagkalabanan ni kan na BNF Imperial State. Yan, sige. Okay, tabi Sir Pio, turnover ko naman sa ibang nasa pwesto para sa Fiesta Parada de Legazpi. Joshua, DCGB. Derecho, ang parada, Fiesta Parada de Legazpi. Diyan kita sa may location ni Kumpadring Al. Sa may Ramon Santos Junction. Kumpadring Al, what's happening na dyan, Kumpadring Al? Pantin ako pa din ako sa may Kantokan Ayala. Sa may Oro site baga. Oho. Naglampas sa digis sa kuyang location ang Payokan Parada and nakatangod sa kuyang unyan kalalampas pa lang kan Philippine Coast Guard. Ba? Yes, Philippine Coast Guard and unin na sa mga panggera. Oo. Sa mga panggerang tangke. Pang-fight duman sa Hamas. Pwede sa Hamas yan. Pwede ni sa Hamas. Army. Duwang platoon. Mini truck ang army. Plus uni sa tangke sa Takaw. May tangki. Uni nakatangod na sa kuya. Talagang yun so nahiling ta sa nangyayari naman sa mga barita sa Hamas. Yun na. Araw ka itong mga tangke. Yan. Yun yan ang sa mga highlights tigdi. And sinundan man kan, may rubber boat. So, Coast Guard, naguguyod ugaring kan pick up. Yan, so rubber boat. Coast Guard. And igwa pa kasunod na service vehicle ninda. And ate ito tayo sa distansya. Parayo na sa distansya. Yan. Sunod. Yan. Ang mandukan kun sa prosesyon ng mando. Agwanta! Arayo na. Yan naman si Luens. Lalaki.
Ano biganap ka ni Lois? Galura dyan lang sa dir. Biganap mo, pare. Direktor. Ngata. Bitaw ako sa iya. Pero tao na kay Direktor. O, di ba, ayuda. Garo na lang sa dir. Ano yun, naligdi sa Mayayala, so, nainot. So tangke, anong kulor ka so tangke, kumpadring Al? O, ito na naman sa may location ni Jimmy. Anong kulor ka ito? Anong kulor? So tangke. Oho. Green, no? Green yan. Sige. Ayaw na naman sa location ni Jimmy, sabi, mane. Sige. Ano yun, nanistansya kan masunod? Sige. Thank you. Thank you so much, kumpadre Ngal. Sa oras na alas 2:32, diretso ang Fiesta Parada de Legazpi. Dumang kita kay kumpadreng Jomar sa pinagpuunan kan parada. Pira nang uminagi dyan pare. Pare, dahil manasunod sa food parade na dahil exhibitionan. Oh, tagatos metros na kayo dang rayo kan sunay, no? Oh, no. May pang exhibition digi. Mga elementary ning mga nagarabi na digi, nakabutuan na sa mga elementary ping layer, ramen layer. Kaya lang, ikuang saro pa de. Na auto, sige exhibition talaga. Nag-exhibir, Arayo na pa de, so nainot sa inda. Estimate ko sobrang nasang 14 metros. Kaya pa ipabante. Boy, so nagsunod, marining so nagsunod dumati. Hindi pin kaya kan lair, yaw sa mga office, kan mga city government, malay na opisina. So, napipirita naman sana mag-exhibition sa iba. Tayo na ni nag-hero sa tubangan. Yan. Pero ang pagkabanti kang sa tubangan, minabanti na sila. Pero utong susarong na ino talaga pa din na elementary man, pinaharayo na. Kaya aloy na panahon na dahil nag-hero sa parada, dahil nagkaabantay pa din. Iyo yan ang mapadili kayo sana iyo lang ito. Ining iba dahil na magsurunod kang exhibition na harayo na nasusundan. So sa presente, nakaagi pa sa ining nasa tangod ko ining gold ang mga pato, mga magayuno ng mga elementary pupils na nakalampos ka ugaring sukaratula, ninda kung anong eskwela ni nakasunod sinda sa mga opisina kang syudad. So, yung inistal di pa de, mga tulong opisina kan syudad o apat, sisingitan kan drum and lyre kan sarong elementary school. Then, isusunod naman sa mga opisina kan syudad, dangan singit naman tadakol talaga man ang kada partisipante. Dahil panganay pa di lamang naihiro, so representante kan mga barangay. Dahil pa, kaya urong halawig talaga ang paradang ini na nagpuon digdi sa may parte kan Caltex sa Lacandula Drive. So nagabante, gusto ko sabihin, so nag-exhibition to man inuyam naman kayo. May nabanti sa parada. Taon-taon, mapundo naman ini. Yung talaga man grabe sa pahingalo, alawig. Matindi. Alawig, bigla pa sunod man kan sa trainer na so exhibition magagaro. Sayang mangyaykan pagparada ka. Day pahiling sa tibay. Yan, day mag-exhibir. Kaya nag-exhibition man ginaray talaga. Actually, ito lang nasaro ang nahiling ko nag-exhibition na so naputol talaga sa parada. Tapos yung ibang nag-exhibition, i-timing nindyang nagpundo nag-exhibition sa nasa inutan. Di napundo, minasabay naman sinda. Ang pagkawang tayo titulo sinda. At least na-entertain sa mga spectators. Gugon Central School na nasa tangod ko pa de, pulang-pula. Red and white, white ang short, puti ang polo shirt. Simple uno sa nasulot ninda pa de. Tining mga majorettes, mga elementary pupils, polo shirt na pula, saka short na puti, medyas na sa baba lang kanto, ang antos na itom, saka puting rubber shoes. Simple ang daring, pundo na naman, dahil na naman nagiro, may nag-exhibition duman sa inutan ninda. Alawig kini, kunarong kini ang sistema, garo pang apat pa sa naining elementary school na nasa tangod ko pa din na nagputwa, nagtukal pa sa nadigdi sa Michael Tex. Kaya alawig pa ini na parada
kung naaro kay ng pasistema na sa kada pirang lakaw, mapundo, Yan. sa may nag-exhibition sa inutan. Yan pa rin ang sitwasyon digdi sa may Caltex. Jomar BM, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar. Ali dyan sa kapinuunan kan parada. Anong pahit kaniyaan? Ano sabi ni Darlitong Perez? Pwede mag-exhibir while moving, tabi Ands? Aramon ko tawad Sir Pio sa iya, baka may interview ta, manood sa bagay na yan. Yan. Hainan Mobil. Ang mobile, yaw na kami digdi approaching Yasano Mall, Legazpi na kami. Yan. Ang mga link colors baga Sir Pio, yaw na sa may F Imperial Street Junction, Barriada Road. Nakaagi pa sana kami digdi baga sa may Barangay Bitano, sa may Riles. Talagang makas ka Sir Pio yan ang dalagan, bulos kan Fiesta Parada de Legazpi. Haros pirang minuto sana, nakaabot na kami digdi sa, yaw na kami nga actually sa may Ampangkang Yasano Mall. Oo. Pirang, di pa nga yung nag-alas, nakaabot na kami digdi. Yan. So, hopefully, magdire-diretso sa nainita, medyo nagdadampog digdi sa kuyang area. Pero, ang ibog kan mga taong naghihiriling digdi sa Pigaragihan, ming porson kan dilampo, dahil napapatod tabi si Pio, nagdadakol, habang nagdadalaga ng oras. And, ang nagiging problema nga hiling mi digdi Sir Pio, so mga nagruluwas pa bagay dyan sa may junction kan Barriada Road. Muya pa ko na maglaog digdi sa may porson kan pasisiring sa Lanco Business Park. Pero ang mga miyembros kan PSO talagang dahil na tuminugot na paralaogon kay inita. Kung in kaso man tumugot pa ini, maabala man so dalagan kan nasambitan ng parada. Nya budda ma ako niyan, ma-distort so pasunod-sunod. Yes. Yan, oho. So, Marian, ita so iba, bago man ang sistema kay ni Sir Pio, bago pa man mag-proceed ining pamayo o kaya payukan parada, may marshal go ng maduman sa inutan and so mga nakaparadang mga vehikulo sa gilid ng tinampo, sa mga muyang maglaog sa tinampo, dahil go na paralaw, papagiyon go na ining parada. Takon baga kasubago, tinawanin oras na makapag-agi ko ta sa mga tinampong ini. Yan. Kumusta ang volume? Kumusta ang volume kantawo? Bago, ali kami sa may Ayala Mall Legazpi, hali sa may Pacific Mall Legazpi ngayon na kung sa may Yasano Mall. Talagang dakol sa Pio ang mga tao sa mga nagmimiro mas nagdadakol sa mga oras na ini. Talagang bibihira na mangyari sa sarong taon ang pagkondusir kan Fiesta Parada de Legazpi. Yan. So yan ang location kan DCGB News o kaya kan mobile unit. Paliko na kami Sir Pio digdi sa may Legazpi City Science High School. Medyo makaskas. Digdi kung ikukumpara ta Sir Pio ang volume kan tao kumpara duman sa Largueta digdi sa may portion kan City High School. Pasisiring na dyan sa reviewing stand, mas dakol na duman Sir Pio ang mga persona na naghihiriling. Ayan, ang payukang parada, palaog na dyan sa may SM, haranin na sa Science High School. Yes. Dito sa lang minuto, yaon na kami dyan sa reviewing stand kung sa'yo nag-aralat ang sa tuyang mga lokal na opisales, ang alkalde kan syudad, ang City Fiesta Committee, asin iba pa. So, sa ngunyan, Sir Pio, susog sa mga miyembros kan PSO, PNP, magayon naman ta, pero duman sa diit na problema sa mga muya pakutan ang mag-penetrate digdi sa mga lugar na naunang beta niya to, wala man na mga nagpapasaway na mga persona. Saro sa mga nahiling ta Sir Pio ngunyan, sa kada gilid, kantokan mga tuturukawan kan mga nagbibiron, may mga basurahan. Yan, yung tama man nga doon, yung basura. Yan. Yes. Di dyan na kamo sa may Lotus Blue Hotel. Nakalampas na nga kami Sir Pio sa may Lotus Blue Hotel. Dumana sa may entrada na kan SM so parking. So, digdi pa lang kami sa may iling bagong portion baga kang Yasano Mall sa may grocery. Dangan dire-diretso kami. Digdi man talagang ma-preserve mo Sir Pio ang bulos o kaya ang mga gabat kan mga taong yaraon digdi na sisabat dawan na nga ni nagdadampog nagiinit ang panahon ta yaraon sindadigdi mantang so mga eskwelahan, mga DLC groups digdi sa contingents ta yaraon digdi sa mga naggilid-gilid
kan sa indang mga props, mga instrumento. Tapos hindi nagsunod baga Sir Pio, manungod digdi sa abiso na digdi mga exhibition sa reviewing stand. Yan, okay. So, sa ngayon, ang mobile unit, tighalat lang kilit, Sir Pio, ining colors na makaurabante, dangan mabante naman ang mobile unit. Kada contingent, Sir Pio, maagi sa reviewing stand, po doon kan MC, kan LGU Legazpi, para diretso kumbaga, pagtauman ni rekonosimiento sa mga nagsarabay. 160 na contingents, kay bahan ang mga eskwelahan, mga barangay, asin mga opisina de gobyerno. So yan, haranin na kami Sir Pio, any moment now, makaabot na ang pamayo, kaya payokan parada, digdiyan sa hampang kan reviewing stand. Ang nagiging sistema digdi Sir Pio, bigko pag-irilid na ining mga tao na yaraon digdi sa hampang na medyo dakula talaga ang volume. Sa oras na ini, Sir Pio, yaon na kami sa hampang mismo kan reviewing stand kan SM City Legazpi. Nasa inutan si Alcalde G. Rosal, ang City Fiesta Committee, asin ang iba pang mga opisales kan LGU Legazpi. So ngayon, Sir Pio, yan ang sitwasyon digdi. Mapesto ako duman sa stage, kebahan ang air team. Kebahan si Boy, Ans Galero, DCGB. Yaon na! Payokang parada, haranin na po dyan sa may reviewing stand sa may SM City Legazpi, sa may atubangan man iyan kan Legazpi City Ibalong Centrum for Recreation. Alas 2:44 nin pagkahapon, continuing coverage po kan DCGB Legazpi City Fiesta Parada de Legazpi 2023. Chief Jim, location anong nangyari man dyan sa imo? Salamat tabi pa di same location niya to digdi sa may kanto kaning Dunkin Donuts tabi pa di alis kaning Ayala Mall. Alabaon ang commercial break tabi pa di. Sa luyo sunod doon an alawi gunan put pagkaputol kan parada. Uni pa sa namin nasunod pa sa ini nag international International High School ba ito? Nakalampas na ako. Wala na sige. Nag-exhibition kaya alawi ko ng pagkaputol. Sige ang pinagsusulat ng tinampo. Sige na habang nagdadangog ka na nagraning mga banda. Yan, go ahead pa de. Naanta. Sigan taraho na sa tinampo tabi pa de. Oo. Kaya duminakulo na patian na tao sa ng piyot kaning tinampo sa ngunyan na kadakol kan mga negosyo digdi sa parada na ongoing sa mga oras na ini digdi sa sentro mismo kan na syudad ni Legazpi. Alam ko dining nasa tangod kon ora-ugaring ipangaran ko na nung representasyon ini kung sa na lugar ni Ale mga panday ni tabi pa de. Magayon na. Itong putihan sa akong pinasagkat na ang uniform. Office of the Vice Mayor, Legislative Branch, Legazpi. Ayan. Exhibition naman ini pa din. Mga 30 minutes ko naman ini. Alawin ko na naman ini mga putol. Alo, ini pa din naman dito eh. Baka mo na ako ipasa ko sa ibang pag-iriba. Jimmy na salita. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. May audio ba yung ating live feed? Hala yan sa may reviewing stand. Ogun mo, no? May audio ba yan, tabi Jerome? Yan. Ayan, itong down mo na. Yaw na kaya sa may reviewing stand nag-agi na so contingent kan Puersas Armadas. Yung Bureau of Fire, yung Navy. Sige. Isionta daw kay Joshua. Joshua, dyan sa location mo. Go ahead. What's happening? Sir Pio, talagang bilib man ako kay Boy Mata.
Pagdangadang kang mobile kan DCGB, natanaw si Boy Mata. Daragsaan sa mga tao sa gilid kang tinampo. Oh. Perluwasan kang kanya-kanyang cellphone. Oh, tayo na so indikasyon na yaw ng parada. Iyo pala ito na rentera talaga. Basta, yun ang tradisyon tabi, Joshua. Pag pestang Ligaspi, pag yaw ng mobil, uyan ng parada. Iyon ang tradisyon. The tradition lives on. Yeah. Correct. Goes on. Nagkasunod sa mobile kan DCGB, itong colors kan na Persas Armadas kan na Pilipinas. Pero sa nareparto Serpio, medyo may diet na putol sa excitement kan mga parahiling. Halaba ang distansya. Uminagi na digdi itong so colors buda so pinakainot na drum and glare corps itong Matnog National High School. Sinundan so nagkapira mga department kan na LG Legazpi, so City Mayor's Office, Tourism Office, and iba pa. And sa presenting ini, putol na sabi Serpio, dahil ko pa nasasanaw so kasunod na drum and glare. Kada kaya may mataw-tawong porsyon, may diet na minapundo for halipot na gari exhibition man. Nangani, kumbaga, pagbigyan man ang mga tao tabi Serpio. And marireparota talagang volume na. Gulpi na ang nasa may atubangan kayo ng Pacific Mall. And pigataan na ko tayo Serpio duman sa may parte mga kan na 101. Para luwas duman sa may kanto kandang kinto na piyot na ang tinampo. And digi man sa Balyuko, hali naman dito sa may Pacific Mall, pasasirin sa tinampo, pasiring ng Yosiano. Gulpi man ang mga nakaabang, mga magurang, may bitbit na mga aki, may mga senior citizen, may mga estudyante, may bitbit pa sa umboy, and may mga ama, bitbit man orobo-obo ng mga ate. Enjoy na enjoy, tabi Serpio, na mahiling gilari ining fiesta parada, kumbaga hudyat inikan na pagpupuan gilaray, kan mga makukulor na mga fiesta celebrations na naputol man ni nagkapirang taon. And sa presenting in Serpio, natatanaw ko na color green, buda itom na marching band. And dahil ko lang mabasa kung ano pa, medyo oraryo pa. Pero gulpi na talaga, natawo, digit sa gilid ka na tinampo tayo Serpio. And nahiling taman, magayon ng panahon, medyo madurgan po, bako masyadong mainiton. Pero dahil man lubot mag-oran, tanganing tuloy-tuloy sa ining parada. Pag-abot naman sa flow kan traffic tayo Serpio, gabos na mga junction roads, closed na yan. And dahil man kay masyadong gubot, siguro sa ibang may mga export sa Lakaw, naghanap naman kay ibang mga rerouting. So far, very smooth tabi Serpio ang dalagan kan parada, medyo marabas-rabas, pero igual lang kay mga nagkaperang minutos na putol ang distansya. Yan, sige. Alright, tabi Serpio, yan man ang presenting sitwasyon. Di sa tubangan kan Pacific Mall, Kahalabaan, kan Benny at Imperial Street. Joshua, DCGB. Salamat, Joshua. Ang hiling ko kay ni kumpadreng Jomar, sumanga nainot sa parada, tao na duman sa may reviewing stand, nakauli na, nagkape na, nagmerinda na, mahanda ng pamanggihan, kamudyan sa puon, igwa pang maluwas tabi kumpadreng Jomar. Tama yan pa rin, dahil lang sa mga oras na ini. Primerong barangay pa sana ini na nagbutuha. Out of 70 barangay na kasabay. Dahil lang natatapos pa sana itong mga opisina na local government, pati sa mga national offices kan gobyerno na aniyo nakapwesto sa Ciudad de Legazpi, nakatapos na ito pa rin. Primerong barangay pa lang ini, ugaring utos sa inutan kan barangay, may nag-exhibition na naman. Kaya, pondo na naman pa rin. Pondo na naman. Bibilang ang tayo ni, titintang barangay ang nakasunod digdi. Although ang iba digdi, mga 15 lang na iriba, 12, may 20. Pero kung papurukundo yun pa rin, kwintahon mo na sana titintang barangay. Alas 5 ang hapon, sige ko pantaram digdi. Sige pa. Pero nasa more exciting part na kita. Ang mga nagpo na sa mga drum and lyre na mga daraga. Yan. Yan. Ayan na. Tapos, more exciting part yan. Tayo gwapang most. Out-out. May mga nahilig pa akong nakapwesto duman sa likodan nun. Na
pwede malanggad at tiyagaan ko hanggang alas 7 ang banggi. Fight ako. Mauumayan ka pag uminagan sa imo. Tama pa rin. Ang saro pa pati sa nariparo niya ito, Rigdi, sa mga tao talagang steady. Dahil talagang matyaga man ini, pigiling-iling ko matyaga sindang matapos ini, maski na sa presente na tanaw nila surunod-sunod na dahil na kiyam drum and lyre, dahil lang piga ako moderna sa mga barangay, ang mga drum and lyre siguro pakalapos kahit ni 10 o 20 sa kayo ni sisingitan. Pero ang tao, yaon pa din, yaon ang tao, marayman ang padalagan ka na asikaso kang trapiko dito, may biglang uminambulan siya alis sa medical bay. Maliksing nakagi pa din, dahil ano pa man nakaulangan. Yan, may espasyo dito sa left side, kamparada, na mas makaskas na magdalagan ng bihikulo, makakalusot tabi pa din. Magayon. Kiklear ninday para managat sa mga emergency. Yan, oo. Kaya magayon na naging pasistema kan city government kan Tabaco sa trapikong ini. Pero kung bako ka man sa emergency, sige ka nang una magtang sa may Caltex. Ala to na matapos ang paradang ini. So, tiring ka dati, pundo, alat-alat kita rin tangani na. Kira pa sa ng barangay na yung saro, 2, 3, 4, 5. 5 barangay pa anak, tukal, kan papo. Nagpupundo man sa radyo ko sa cellphone ko. Sa cellphone, nagtaga-pundo man. Nagpuputol-putol man. Naula kita. United Institute Incorporated, Daraga Albay, UI. Niya na nagtukal naman digdi na magagayod at ang mga majorette nakaputi na pangtaas na crop top ini pala so nagluwas pagkapuso. Crop top yan na may green na stripe sa sleeve, naka-short na maong, naka-puting sapatos. Magayon ang dating, pang-sports ang dating. Yan, Daraga yan. And pagkatapos yan uni naman, nagtutukal naman, mga barangay na naman tabi pati, barangay official, dikti sa Legazpi. Yan, yung tabi pati, sitwasyon dikti sa Michael Tex, Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Iguan na lang kita ning 5 minutos bago mag-alas 3 nin pagkahapon. Dahil maghali, duro-diretso po ini, taod-taod si VP Henry naman. Sa Fiesta Parada de Legazpi special coverage kang DCGB. Kumpadreng Al, Diyos marhain hapon. Yes, pare, kalampas pala sa ko kan Boyoan Elementary School. Yan. Ramin Lair. Yan, andang Mindong Lagatob, mga taga Boyoan yan. Yan. Mga taga Boyoan yan, tabi. Boyoan Elementary School, Ramin Lair. And nag-exhibition man sila digdi sa may atubangan kan Ayala. Although ang location ko yaon ako sa may kanto, kaining Ayala and Orosite area. And sa kunyan, sinusundan iyan kan mga taga Albay Public Market. Mga taga Albay Public Market, mga empleyado kan City Hall na assign sa public market. Siguro kasabay na sa Legazpi. And business permit division, mga barkada taman, yaon digdi iyon nakasunod. Sa mga iba-iba ng department nini, GSO, General Services, City Disaster, mga taga City Disaster, tabian nakasunod. And mga service vehicle ninda, yaon naman digdi buntot digdi sa may kanto kaning Orosite and pasiring sa may public market sa may kanto kan Ayala. Yo yan ang sitwasyon digdi tabi pa de. Para yun naman sugap.
Arayo na naman sugap kan masunod, yang pa naman sa may Ramon Santos Street. Kaya halawig naman ang pagalat. Sobra siguro mga 150 meters garo ang distansya. Kan masunod gani, dahil ko alam kung ano masunod. Dahil pa nagbubuto sa kanto, ang aning mahiling kan mga spectators, sigdingon yan sa may areang inikan Ayala. Yan, Yan sige. pa rin ang update digdi. Hello Mario, thank you. Thank you so much, kumpadre nga. O, standby muna sa Hans and kumpadreng Jimmy. Tamay mga hanapway. Then ma-turn over na kita kay VP Henry sa pangarang kambilong na tropa. Ako po si Pio Fernandez. Dahil magali, duro-diretso po ining Fiesta Parada de Legazpi. An oras hatod sa Indokang Norcubes. Buong-buo ang Pasko with Norcubes. Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarin Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Narito na ang Konsulta Primary Healthcare Benefit para sa lahat ng Pilipino. Magparehistro na sa mapipiling konsulta provider para maka-avail ng konsultasyon, health screening, mga piling gamot at laboratory tests batay sa pangangailangan ng pasyente. For more details, just go to www.philhealth.gov.ph. New Blossoms Catering Services is in need of the following: front desk receptionist. Qualifications: graduate of any 4-year course. Female with good interpersonal and communication skills. With good work ethics and computer proficient. Must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. They are also in need of service crew, kitchen helper, housekeeping, and driver. Qualifications: high school graduate, at least 20 years old and above, male or female. Must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. Interested applicant may send the resume through FB page at New Blossoms Catering or call at 0919-990-9338. Cali, Cali, pop up, Bobby Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood, Cali, pop up, bubbly ang sarap, Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na, Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, set up. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. October is Breast Cancer Awareness Month. Make healthy lifestyle choices. Choose healthy food. Make exercise a daily habit. Always choose a bisyo-free lifestyle and practice breast self-examination. Be your own breast friend to reduce the risk of breast cancer. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building,
Gogon, Sirangan, Virac, Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang istasyon na ini, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 3:04 na po. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sobra sa 20,000 na micro-retailers as in sari-sari store owners ang natawanan in financial assistance hali sa gobyerno. Sila raminik ang Sustainable Livelihood Program o SLP kang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sigun kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, natapos na ang sa indang distribusyon kan ayuda kan Biyernes, Oktubre 20, 2023 kung sa ina sa 26,266 na micro-retailers as in sari-sari store owners ang nagbenepisyo sa nasabing programa. Nasa 393.9 milyon pesos ang fundo na ipigtagama sa programa basado naman sa naging orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sinabi naman ni DSWD Assistant Secretary for Strategic Communication Romel Lopez, nasa 35,302 na micro-rice retailers as in sari-sari store owners ang target nindang beneficiaries base naman sa ipigsumitir kan Department of Trade and Industry alagad 8,873 sa indaan day nakakuha kan ayuda, mantang 163 ang na-disqualify dahil sa kulang na dokumento. Tiwala ang DSWD na liway-luway ng makakaangat ang mga saraday na negosyante matapos mahali ang Executive Order No. 39 kung saan naging epektibo ang desisyon ni PBBM dahil sa nagiging matatag na ang presyo kan bagas sa mga merkado. Yan ang pangalas na bareta, ahali sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mostaza. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig do, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F Fulvic Minerals, food for the cell.
Ang Fulvic Mineral is the best sa akin kasi lahat dala niya. Sugat, bukol, high blood, lahat na nakadala niya lahat. Pampalakas at saka lahat na sugat at saka kaya niya gamutin. Saglit lang, 2-3 oras, ayos na. Brother Ramon Servidad, 62 years old. Pruweba na epektibong nakakatulong ang lokal alternatibo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Look alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Ano na boy? Happy Fiesta boy! Dabe! Paray na hapon! Primate na! Fiesta na! Matindian na ang barailihan dyan sa National Highway. Pasiring mga tugang sa SMCD Legazpi. Yan po ang tapos kan parada. Legazpi, ngunyan pong pagkahapon. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry M. Mga tugang sa programang special program kita ngunyan na pagkahapon. Matang nasa special coverage kita kan Fiesta Parada de Legazpi 2023. Aramon ta daw ang sitwasyon dyan sa kinamumugtikan ni Ans Galero. Tunggu di dyan sa may stage. Hello Ans, come in Ans. Ans, come in. Good afternoon, sir. Good afternoon sa mga panagtabay. Location. Gari malabo Nata malabo yan. Gari malabo Hello. Ans, try again. Yung kita ng Yan. DVP sa Okay. viewing stand na SMC Legazpi. Nag-perform ko niyan na Magnog National High School. Dahil lang sa sila ang third place sa bagong pag-aaga sa kinibong section na drum and lark for competitions sa Pacific Mall, Legazpi. Hindi ko yung lokasyon. Ikikibuan na, okay, yaw nigdiyan mga VIPs niya to para sa nasampitan ng activity. Balood ng makauron ko na si Alcalde G. Rosal, mahagadan tanin na pahayag mo niya na pagkahapon na Alcalde Kansulan. Mayor, Marina hapon po. Nasa ibong nalinya po si Sir Henry Matet. Mayor, maray na hapon. Good afternoon po. Good afternoon, Mayor. Kumusta po ang sa imong reaction sa mga nahiling mong partisipasyon sa parada tangon niya na hapon sa Legazpi? Yes po, Henry, magayon po. So, nagtatapos lang kan primerong participante sa nagdanang drum and fiddle competition. Opo. Ini po ali sa Matnog, Sorsogon. Kaya,
sabi nga di, kakaiba man na hiling ta na aling sa ibang Talaga, ano yan, ha? lugar naman ito ini. Nagpapasalamat kita sa participation po ka ini Opo. grupong ini sa tuyang competition. Opo, taga-Matnog pala ni Tabi Mayor. Ikaw pa kita kay ibang hali sa ibang luwas kang albay na nagpartisipar po? Ang aram ko po ay gwapa, Mhm. pero dito po ano kung kasabay po sa mga nagdarana. Yes, pero yes. may mga iba pa pong nag-participate Opo. po sa ibang munisipyo. Yes. Yes, opo. Mayor, ano pa mensahe mo sa mga taga-Legazpi Port mo niyang pong fiesta? Yes po, syempre ang kuya po pag-aram sa Tinong Patron sa Legazpi Port District. Yun po ang St. Raphael the Archangel. Kunya pong nag-agi lang po sa opisina kan City Mayor's Office sa stage. Ayun po, yes po, kunya po, so day pagkakita masyado nakabelo kan sa tuyang mga activities dahil na medyo na-restrict kita Iyo baga. so sa election po baga kan barangay. Yes, yes, yes. Syempre ito po bagang gaon din si Bidanta. Medyo nawara ito dahil sa COVID Opo. during the pandemic. Alagad nyo niya na taon na ibalik na po ito and hopefully padagos-dagos na po na magkaigit kita yearly during Festa celebration kasi ini po ang main talagang event before pandemic para celebrate po kay Kakan Legazpi Port District Festa. Ang main event talaga ini Gao din Sibidan para sa tuyang mga parasira. Naging very successful mo po sa tuyang first gaon gali after pandemic. Opo. Kaya hopefully the next year mas mapagayon ta po ini. And syempre maritime ta po kanina. Yes, kasubago. Oo. Yes po. Pasalamat kita man dahil tinawan man kita. Although nagburan-uran pero okay mo po. Okay man sa mga nagpartisipar. Yes. Sa baga po Mayor sumisa 9 o'clock sa tuyang St. Raphael. Ang Fiesta Masta. Sa fiesta po, sa fiesta sa aga po, 9 o'clock. Yes. Nahiling ko Mayor o minagi so mga taga City Mayor sa office. Sa opisina mo po lang po, dakulan magayon ano? Nahiling kong pangultimong nasa hudyan si amigong Greg. Si Greg baga? Ayun po. Ito ang heads and mga magagayon. Okay. Mayor, salamat po. Happy Fiesta po sa imo. Asin sa Gabos. Po, ang best sabi sa Gabos na and kaya lang medyo sabi nga nito ibang barangay naisin na maka-intra dahil nga ni busy sa barangay election. Yes, yes. Sabot man po. Pero sa ibang barangay, mas wala sa mga barangay official nila, Opo. may nagpadaraman dyan mga Yes. appointed officials po. So, salamat po sa mga nag-participate. Apo. Thank you po, Mayor. Salamaton tabi. Salamat po. Apo. Ange. Mayor, VP, masunod naman so iba pang mga contingent para sa ating aktibidad. Balon na makauron si Sir Rolly Esguerra, manugod man sa magiging traffic o taon-taon pakatapos kay ni and mensahe niya sa Malagas Special. Oruli, ano kayo dyan pagkatapos? IDP, Yes, maray na hapon tabi, Chief Rolly. Kumusta po ang report sa imo? Kumusta ang sitwasyon kan traffic as of now? Medyo yung mga authorities sa Legazpi, mga hindi nakaharap. Medyo talagang nagulat sila. Pero so far, po naman na hindi naman masyadong mabigat ang daloy ng traffic sa ngayon. And siguro by 5 o'clock, baka ito maging back to normal. Opo. And then ang ginagawa naman natin na DP is stop and go. Pagkalampas, kinukuha kagad natin.
Okay. Dahil man po ki-report na medyo magabat ang toward incident tabi Chief Rolly sa lado ng traffic tabi sa imo sa lado kang PSO. Hindi naman masyadong mabigat. Hindi naman masyadong mabigat. Dahil may mga previous announcement naman, saka may advice. Iya, opo. So ano po mangyari? After kang parada, automatic po bubukasan ang gabos na tinampog raray na na-close ka sa bago, no? Automatic yan. Stop and go yan. Automatic. Hindi na dapat mag-reply pa. Dahil dapat talaga magbalik. Opo. Opo. Chief Rolly, happy fiesta po. Salamat na maray. Thank you very much. Happy fiesta sa Ligas. Opo. Salamat po. Thank you, Ange. Yes, thank you, Ange. So yan tabi, Sir Henry, si Sir Rolly Guerra tumayo kan PSO Legazpi. Yan, nagre-ready mag-perform at Naga National High School kan Tewi Albay. Pag-una ko, Naga City ni Tiwi. Di ko sabihin, nanggana ini, Angie, di ba? Winner nita, susugdan tribute ka sa buko kay amigong Darlito. Ang alad lang mag-perform dyan sa mga winners sa second place ini. Drum and Lyre competition tabi sa ano ini secondary and elementary, tama? Yes, Sir Henry. Yan sa second place kasi bago. Taon naman si first place. Ngayon, napatawan man din entertainment at mga year-rounding days sa reviewing sa... Pero ikaan, sa tao ka maghiling ka instrumento? Ayo. Nahiling mo ang lyre dyan? Oo. Anong klase ang lyre na pigsasabi ninda? Yan baga, bugle, ano ito? Drum and bugle, tapos lyre competition. Kung lyre talagang nahiling ka mo dyan? So, lyre bagang pigi-imagine ta, bako man ito, siguro baga sa xylophone ang style. Di ba kung lyre, xylophone yan? Oo, kaya lang, wala man duman sa kategorya. Di ba? Sige daw, ihaputa daw yan. Kung natapig-apod yan na lyre, unless na may mahiling kitang lyre dyan, di ba? Oo. Pigihiling ko kaya asul, itsura kang lyre. Hindi man ako, kung samaan sa kuya na ano yan, na pakailing. Iba, di man akong nahiling na ang nahiling ko sa mga uyan na xylophone. Oo, yung nagkairilin ko. Oh, di ba? Okay. Sige, anyway. Pagkatapos ka na content din nanayahan ko naman si Sir Dart. Saan may mga harap. Abay na. Baka ka nagka-controversial pang haputang an. Okay, sige. Sa paramihan naman, Sir Henry, yung kami nagdi sa reviewing stand kina Sir Legazpi kay Bahan at ilog ng coverage day with Goy and Galero, DCGB. Thank you, Ange, sa report. Hali po dyan sa lawas. Mientras tanto, dumang kita sa kinumugtakan ni Jimmy. Yaon po na dyan sa may hampangan kan Pacific Mall, sa may Ayala Mall. Kumusta na kaya ang sitwasyon dyan sa hampangan kan Ayala? Jim, good afternoon, Jim. Yes, salamat, VP. Ayan ako digdi sa may Bini Imperial Street Corner kay ning Dunkin Donuts. Ayun, masiramon. Pasirig na dyan sa tumbok ini duman sa finish line. Yes. Sa kinamumutakan paraan, Jim. Yes. So, ngunyan, medyo may pagpaputol kaya sabi, VP. Ano daw mo sa kan? Kasi pag pagkidangog ko si Pio, buda sa mga report din do, may mga distansya. Napano ito nagkantutol? Pag may matawa-tawal, kaya ka pa siya matawa, nagkapag-exhibition kaya, kaya napuputol, United Institute Daraga Albay, nakatango digdi sa Kuya BP. Elementary ni United Institute Daraga yaon sa mayo yan bagang sampangan kan Bio Elementary high school ayun yan ang elementary mo high school kang UI United Institute yan yan katablik sa Tuya tapos yan diretso na naman ang ibong-ibong kan tinampo kapirti mga kampanya. Kung may eleksyon sana. Lato suntakan grabe ang tao. Grabe ang tao di. Oo, lumakalaga ko sa nagkandidato ha. Matindi? Oo, grabe nga abrasawan mo. Dakulo ng tao yan. Pangyayari sa mga bakadi. Dakulan participante ka ng UI. Oo. Matindi ano? Tagadulo ng sa indang mga sa tapan.
mga tampol. Barangay 56 Taisan. Barangay 56 Legazpi City ni EDP, yellow BCO, yellow ang t-shirt, itom na pangbaba. And sunod, Barangay 58, Buraguis. Kung surunod na yun, hindi 58 na, ang sabi ni Pading Jumar, nasa pira ini na 188 ganito. Ang mga participantes na yawan na disarabay sa parada, pista parada, digdi sa siyudad kan Legazpi niya na pagkahapon. Uning nagsusunod, dugaring putol, may aray-ari pa sa kuya. Nasa exhibition na naman kayo, magayon nun man. Magayon nun man ang exhibition kaning mga naitibuno ng mga babae. The best man. The best. Digan, pero tararirik sa tiyatahaw ka na tinampo. Kundi dahil ko pa na mamustra kung anong sa init, taga sa init. May distansya pa sa kuyang location. Nagkakahigwa. Iyon, nakakadelay sa BBP. Nag-exhibition. May mga pirang minuto. Pagkatapos mamupo na naman. Kasi na naman nini dahil man turugot actually ang parada mo niya na pagkahapon. Nakadakol ka ng Badyaw digdi. Badyaw nagsabay sa parada? Iba man ang parada ninda. Nagsabay sa parada? Iba man ang parada? Iba man. Ano ang problema kan kwanta pagkakupotol ang tao binatarahaw nagtatanaw na tumat sa nag-exhibition. Iyon although yan man digdihan na mga members kan Philippine National Police pag nagtangod na naman minagirilit mang giraray. Timing man aning bulkan ngayon nagpahiling visible na marayan sa tuyang bulkan ta BBP sa mga oras na nila. Magayon habang nagtatanaw ka digdi sa tinampo nakikinahiling mo ang itsura man kan bulkan ngayon dahil masyadong init. Marayang panahon na, no? Marayuno ng panahon. Naki-cooperate sa panahon, na. Natimpuhan ito natin. Baga pagkahapon nag-uran. Yes. Uran. Sa mga daw kita digdi sa mga gilosyoso. Sa DCTV ako, taga-sain ka mo? Ay, dahil ka lang kadangog. Taga-sain ka mo, tiya? Isang roki. Nagkadigdig lang sa mo. Sa DCGB ako, kumusta ano na presasyon nito kaning parada? Magayon parada niya. Haloy-haloy ta so pandemya bagang mo niya sila nagkaigwanin parada. Pagkila ka mo, kasarabay ni Sapo nito. Iba nga ni mo. Thank you. So, yan ako nasa tangod ko sa mga magayon. Pura man pangaran sa inutan ko na noon na ini. Dahil talaman ma-acknowledge sining mga baby girl na ini. Mga kayo sa uniform din sa puti, di kombinasyon din na may mga bilog-bilog sa liog, ano pa. Yan na yung PBB. Ang sitwasyon ni Kisa Kuya kinamumuktakan, matuon. Grabe. Yes. Hindi nasalita din si TV News. Thank you, Jimmy. Salamat sa report. Aramon taro dumang kay Jomar Bien sa may pinunan kamparada. Mga tugang kung naubos na duman nakahali ang gabos na participant. Hello, Jomar. Good afternoon. Kumusta dyan? Salamat, PP Henry. Good afternoon. Makaubos na sana, PP Henry. So, mga drum and lyre corps. Okay. Na, siguro, mga 20 pa nga niya. Igwa pa dyan ko sabihin mo. Igwa pa? 20 pa yun eh. Isalbatan na. Na drum and lyre corps. Ano nangyari? Kaya, sa barangay, out of 70 na dapat mag-iba, ako ninahiling ko, nagpupunpo na kan streamer, mga sisintang streamer, pigupunpo nikikan sa inkargado, pero dosis na nag-iba. Sisibot na kaya pumpong kan mga streamer, di ba? Pangyari sa mauraro. Kaya nangyari, instead na arrangement pa ka, pasurunod-sunod, ngaya sarong drum and lyre, mga duwa o tulong barangay, sarong naman drum and lyre, tulong barangay, naubos tulo sa barangay, drum and lyre na dakulon. Paano yan? Sabagay, baka yung arrangement, anong, dahil dyan order of parade, di yung mananggad gayon? Dahil may order of parade, sinong noon. Ang problema, instead na 70 mag-abot, pero 12 silang
Di ka kulo. Nawara sa pagkultanan, puro na sa labas kumira na tada. Grabe, ano? Ayun at college level na ini, oh. College na ini, Andre, nagkarakis ako. Primerong Ramin Lar na college level, Bicol College. Yes. Yan, nasa Tarosa. Anong high school? Pula. Pula ang Maroon? may gold. Maroon ang Bicol. Bagay, pula maroon, pareho. Iba man. Okay. Pula sa kamay gold. Tapos, nagdi-distansya lugod sinda Henry. Paano nangyari? Yung kasunod baga, siguro mga 10 na nakaagi na puro na sa Ramin Lar, hindi nagkakasunodan. Dahil hindi pwede magdurukutan. So, mga majority na sa inutan, ang nanadangok na music, so, piksundan ninda, nagdamilar, bakuman so sa inda. Yes. Kaya nasa salasabit, kaya ang pigigibukan mga leader, minapawala sila kay Harayo, na dahil na nagdamadangok itong nainot na tugtog kang dramilar ko na nainot sa inda, para makasabay sinda, kanbit, kanso sa indang tugtog. Kaya may mga distansya na ini, may mga angat na sinda, maski may bakante na sa tao, maski dahil mangki ibang contingent, sa kaipuan, dahil madangok ka na sa inutan, so music naman sa pigsusundan ninda, takong dahil, pag marcha ninda, susundan ng marcha, so nasa inutan, pakuman so sa inda. Yes. Nakakaralaw gaw, kaya dapat talaga dumistansya ka, taday mo kung nadagog mo sa ibong, ibang tugtog mo, baili mo. Ito man ang isasayaw mo. Yun man ang ganda, no? Susayaw kan sa inutan mo. So, yun ang nangyari. Pero patapos na ini, mga college na ini. Okay. Ang college ini, anong eskwela na ini, alat mo na, Legazpi, high school pa ini. Pero kula ko na ini. Dahil mag-uwi yung college na imbitado? Bicol College. So, Bicol College baka senior high school? Baka yun. Baka senior high school, diba? Legazpi City National High School. Kung Dracula na yan, di pwedeng senior high school yan. Diba? Baka yun. Yes. Baka yun. Then, may mga taga-ibang lugar, taga-Kotmon Kamalik, QE, Society, Arani ulit din. Ining, so talagang sa mga Dracula na masunod yun may mga masunod. Ang nakapwesto pa rin din na mahali, estimate ko lang ata harayo pa, mga 5 pa ini, 5 Ramin Lar, o harap kaya. So after that, dahil naman mga pagkultanan, sinta-sintahan na sana talaga magkasurunodan, medyo nagdidistansya na sa naugaran sa kada saro para makabuhay naman sidakan sa indang mga pag-exhibition na ang pagdadangok ninda, sutugtog ninda, bako supiksunda ninda. Yes, So, yan pa rin, matawong pa mang giraray, dito sa may Caltex, Jomar BNDCG. Talaga ang tawa di. Matawo ko nun talaga ha. Susog sa nagugong description kan mga pag-iribat at kasabago. Aramon taraw dyan sa may kinamamugtakan po ni Joshua Bino. Yan po siya sa may Hampangan kang Pacific Mall. Hello Joshua, kumusta dyan? Yes, BP, maray na hapon sa mga parantabay. Mas kikilig pala ang mga daraga. Pag igwa ka rin bit-bit na mga ayam, pag-agi kay itong Lizardo, so K9 unit ba kan Legazpi? Irilian sa mga daraga, kuruan kan cellphone, cute niya si Doggy. Kaya pala gusto mo mag-atamang kiayam Kaya pala nakaisip ka mag-ataman kiayam. Ikaw ba nga nag-istorya na may ayam ka sa araw? Araw, sikreto ko yan. Pag may nag-araging mga excuse me, may nag-araging mga daraga sa harong, minapundo. Pigiling so chow-chow ko duman. Sabi kan mga girl, hi. Sabi duman sa bintana man ako, hello. Ay, hello nga niya po. May purpose pala na pagkatapos kinuhan. Cute nga niya po. Pagod ako kang cute, so ayam palan, sarawayon nga niya. Ako, sige na ka mo. O di, kumusta ang sitwasyon dyan? Yes, sabi dito nagpakatarindog digdi sa Tubangan kan Pacific Mall. Ining mga officials kan Barangay Orosite, Barangay Peñaranda,
barangay Kapantawan ta napundong madali. Aha. So parada tabi BP nagpakatirindog lang ini. Dahil kumata ano kung anong nangyari duman sa inutan. Pero kaya duman sa reviewing stage ongoing an exhibition kan mga nag-aabot na kunya BP, mga nag-aabot na drum and lyre. Kaya medyo napupundo nindiit ang dalagan kan na parada. And may oras man, may minutos Aha. na medyo halaba ang putol, ang distansya. Pag may napapapit sa medyo mataw-taong lugar, nagpupundo man talaga madali para sa alipot na exhibition. Halaba pa ang paradang inibipita dito sa nakakaaging drum and lyre dito sa may atubangan ko. Ang yaw din ginagawa sa mga arati pa, mga elementary and high school ini. And kaabang-abang siyempre so mga dodara ko lang may edad. And ang sistema tabi kaya na BP, nagka-airnote na baga itong so mga yun colors kan armed forces and so mga departments kan local na gobyerno. And sa sundan yung kang banda, katapos kang banda, nagkapirang mga barangay, susundan naman yung banda. Matindi si Vice Mayor Bobby Cristobal so far, iyo pa sa natusunailing kung ilihidong opisyal na nagsabay sa parada. Hinang-hinang na nga ni Kasabago, pero enjoy yun sa paglakaw. And yun nagkapirang mga may mga nagsabay na kapitan, mga barangay kagawad. Sa estimate to be gari maluyang unyan ang house-to-house campaign sa mga barangay. Iyo. Halos kadaklang Gari yaraon dyan. Halos kadaklang ang mga Ligaspeño. Nagpakatirindog din sa Tinampo. Talagang mariparo gulpe ang mga nag-aratabay, mga nag-arabang din sa gilid sa Tinampo. Malangan, nagsigatanaw ko, ali duman sa kanto kan sa may Dunkin Donut area, sa napapwesto ni Chief Jimmy, sundot digdi sa area ko, and pasiring pa duman sa may Bitano. Gulpe ang nakalinyang tao, digdi sa may tapat yan na already mga BP sa may 101 shopping mall, paluluwas duman sa may Dunkin Donut, halos piyot ng maray ang wala to kan Tinampo. Panaunayanin mga tao. So iba, padit-dit ang nagdalakaw, pasiring duman sa may parte siguro kang SM para sa kumbaga viewing center na yan, mga exhibitions sa mga nagparticipar na mga drum and lyre for. So, magayon ang panahon na BP, madurdampog, dahil masyadong init, buwelo ang mga parabaylik and drum and lyre, pero buwelo man ang mga parahiling. Yes, pag nagataraga lurulabyog na ang baywang, talagang napapatitig. Pero maray ang panahon ta nakisumaro ano? Pag masyadong mainiton, di ba? Correct, correct. Bako masyadong mainit and day man kasinyalis na kumbaga mabagsak na nakusog na oran. Kumbaga malumlum lang, saktong-sakto. Yes, para yes. sa magayon na dalagan training parada. Okay. Yan man ang sitwasyon. Digi sa tubangan kan Pacific Mall, Kalabaan, kang BNF Imperial Street. Joshua, BCGB. Thank you, Joshua, sa report. Daman bang kita sa kinumugtakan ni Pading Alar Mario, yung gano'n dyan sa may party kang junction kang Ramon Santos Street, sa may kanto kan Peñaranda, pasiring po dyan sa may sentro kan Legazpi. Hello Pading Al, kumusta dyan? Gurobante ako pa din sa may Orosite area, digdi ang maniobra kan mga contingent kaagi pa lang. Kaya ako panigisangod ko, so nag-agi pa lang sa Potmon High School. Yes. And kamalig dito, Potmon, kamalig school. And ngunya nakakatangod sa location ko ang Kabangan National High School. Mga taga-Kabangan. Ngunit tabi rin daw mga aki. Gari bambay ang tugtog Gari mga kun ang tugtog, gari so paano yun, gari so gari ito so lato-lato. Lato-lato. Diba? Bago,uluan ako sa may Ayala. Nagturotindog noon na. Maribukon ang signal naman. Kaya mamamatay talaga ang lagatog kan. May na-exhibition kaya sinda pagtangod dyan sa may Ayala. Diyan nag-exhibition, kaya maribukon. Kayaon ang volume ng tao. Ang exhibition, allowed ka boss?
Iyo gayon. Talaga. Tang nagsabot sa bagay, kasi ako sa interview ta kay Darlito Perez, gari ang sabutan ko, so sa mga winners lang, ang pwede duman mismo sa review mga stand. Ang exhibition man nila. Pero dyan gayon sa may, again, baka iyo mang giraray. Ano, gayon, nakulon nga, nag-exhibition na naman, so gawang Yaha. Nadangong ta pa, pakusugon baga, Iyo manangga. Pagkayan sa location, lampas na sa Orosite, pero makusugon. Pagkabot talaga sa Mayayala, minaribukon bigla. Iyo. Ayaon sa tao. Yan, so katagol na tao. Matawon, mampano. Di ba? Exhibition sinda. Pero, I think may time limit man sana, 5 minutes. Yes. 5 minutes lang ang exhibition. Kaya, napipinjente ang mga ibang contingent, digdi sa Orosite. O nga naka-standby naman digdi sa Orosite area. So, sa Arimbay High School, Raminlair. So, Arimbay High School, Raminlair, naka-standby sila digdi sa Orosite. Mientras, so, kabangan National High School, o to, pagkatanaw ko, sa may Ayala, iyo ang nag-exhibition mo niyan. Kaya may distansya talaga. Katawan talaga yung distansya. Bago mag-abante, tanganin na magpakabuelo man sa sendang. Sabi ba ganing Jumar ka sa bago, nagkakadaranghugan na sa mga tugtog? Kung makasunod ka man ang gade mo na mababaylihan, tayo ba nandago mong tugtog sa inutan mo? Iyo tao, nga ko sa Orosite, natin lang kung makusugon, so di ako naman sa may Ayala. Takilin, susudig di sa Orosite, siyempre, bigla pabuelo sa inutan. Ayun, makusugon ang tugtog, sudo man sa inutan. Yes. Anyway, taon-taon, mabuelo man ining Arimbay National High School, o yun na, nagwangkaras na so Arimbay National High School, alilig sa Orosite, siring naman sa may Ayala. Okay, positioning na sinda para makaabante na, and tanaw ko arayo pan sunod. O dami ning sunod na ini. Arayo mga 100 meters ang distansya. O ni mga taga-Arimbay ini tabi, maldang sa mga taga-Arimbay, dangogon ito sa mga taga-Arimbay. Iba man ang tanog kang Arimbay. Adi. Iba man Maman. Yung ko dyan si Madi, barangay council ang pare? Bago, Arimbay National High School. Okay. Ayun na yan. Kung nagbubuelo, nagralakaw pa man sana. Mabuelo yan, pagtango dyan sa may Ayala. Okay. Yan, tabi. Yan, sitwasyon digdi. O yan, nagkadang-adang, daw yung linguntang. Unin naman sa naran, digdi sa location ko kung anong San Roque Elementary, Raminlair. Ayan, nag-perform naman sinda. And sa kapante digdi sa may Orosite and palalaos na dyan sa may Ayala man. Ayan ang sitwasyon digdi sa Orosite area. Hello Mario, thank you. Thank you, Paring Al, sa report. Halabaon nun, adi. Alas 3:35 na. O 40, tas 3:40 na. Halabaw nun ang parada, pero marayan lakaw-lakaw ngunyan. Tamarayon ang panahon. Hindi po mga tugang sa syudad ni Legazpi. Balikan ta daw si Jimmy. Diyan tabi sa may hampangan kan Ayala Mall, sa may kantukan Rizal Street and Imperial Street. Hello kami, Jim. Good afternoon. Yes, Bibi. Nabanti ako digdi sa may mentor na kan Ayala Mall. Digdi na exhibition kaya. Medyo hindi kinabulo sila na sa indang mga abilidad. Kabangan high school na diya on digdi BP. Yung tagot sa mga oras na yun. Daw ko saan ba doon? Ini may turos na kwerda. Wala naman. Puto na naman sa exhibition. Diba na naman sa may kapilingan? Dahil yun ako dito. Basta kunain sa mga matao. Dahil nagkarat na kayo natin kita. Nagkaroon na sa mga ibaga. May mga problem na gutom na. Nagugutom na yun. Rumsel ako na. Nang panululubot ng tao mo yan. So, kaunan ka ng establishment sa likodan ko. Remate na, no?
sabi ni Padingal, digdig ko noan ko, digdig na exhibition, digdig mo ako digdig. Yung ano sa iya, ang exhibition. Nag-apansin naman sa iya. Padingal, nagpapa-exhibition man sa nagaro. Yun ang bigay, may distansya pa sa kanya ko na nagsusunod mo niyan doon sa Kabangan. Hindi na naman, ini ang nakakahalo dito Napakalampas, nag-exhibition man sa Kabangan, nag-exhibition man ining nagsusunod. Dahil mo naman, dahil na nagdagarang talaga, kanya na. Batahon ko po na nini. Arimbay High School, Dramin Railcore. Tama ito, pinag-describe ni Padingal. Dahil naman nagdadarang parehas nagpapakusugan ng kansen. Sabutan kung sa'yo na digyan. Pangyayari sa Maabaka. Maribuko na? Yes. Tama, dahil ano bang natalingan mo sa wala? Sabutan mo man sa ibang. Yan, saan exhibition taga-Pipiso, naga-puro balaka, naga-turotaririk sa tinampo. Yan, nag-question dito. Yan ako na, ang sabi mga dagdag na information, Jimmy na salita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Aramon ta daw kung ano yung nasa screen tangon yan na mga nagkakaigwang exhibition sampangan tabi kang SM sa mga viewers ta sa tuyang Facebook. Anong eskwelahan yan na nag-perform mo yan? Yes, good afternoon, Giraray, Henry, good afternoon sa mga parantabay. Ining eskwelahan na nagagingon yan sa reviewing stand SM Legazpi, yung Arimbay Elementary School. So, kasubago, nag-agi naman, so nagkapirang mga opisina ng gobyerno sa LGU Legazpi at sa kunyan, sa mga nagtaon ni interest sa mga nagmemeron digdi, so K9 unit, kan City Veterinary Office sa pangyayari ni City Veterinary Officer Dr. Emmanuel Estepona and nagkapera pang mga opisina ng gobyerno sa Laogan City Hall. And may nagkapera naman ng mga barangay na nagsarabay o nag-agi naman digdi sa reviewing stand kan SM, particular na Angogon, Barangay 22, Lamba, Asinman, Barangay 23, Imperial Court Subdivision. Ang sitwasyon di VP sa nasampitan ng location niya to, mas nagdadakol ang mga tao na nagmimiro, nag-i-religay niya na nasampitan ng aktibidad. Pero magayon dito, disiplinado man ang mga tao pag sinabing mag-ilid para matawan din na kumbaga espasyo at mga nag-aaraging contingent, nag-relate pa ng mga tao, and may mga naka-standby naman digning mga medical unit in kaso may emerensya mangyari sa mga maabot na oras. So bago mantang nagkakaiguanin na okay nagdadalagan ang bulos kaining yes na parada de Legazpi, nagtaonin mensahe si City Tourism Officer Cristina Agapita Pacres sa iyang sinabi na dakula ang pasalamat niya sa gabos na mga nagsarabay, nagsarabang para may kondusir ang aktibidad nini dahil sa saro ini sa mga paagi para mas mapakasukuman ang turismo kan syudad kan Legazpi. So yan ko na Sir Henry. Ano ning nasampag? Legazpi City Hospital? Nag-agi na sa Legazpi City Hospital nangan sinundan ini VP kan na puyuan. Delayed pa lang sa abutig di? Elementary school. Delayed sa abutig di? Medyo delayed kaya parang segundo lang. Nahiling ko pa lang sa Legazpi City Hospital ngun yan. Okay. So yung mga eskwelahan na imbitado di, medyo date lang na minuto para magpuro baile, magtugtog nangan exit senda. Doon siya may hampang kan Legazpi City Grand Terminal. So yan na may sitwasyon dito sa reviewing stand man kan SM Legazpi. Kaya na pinunta ko na yung stigma as kalaro. And sa report, live yan from SM City entrance. Yan po ang tapos mga tugang kankuan ha. Yan po ang tapos kan mga kamparada. Mangayon man talaga na may mga kahito baga pigaarabangan iyan kahito Ronald so mga di ba nga USI di ba University of St. Anthony USANT pigaarabangan iyan kahito so Mariners yan
Sukwang ka ito, yan na Aquinas University ka ito, matindi man yan ka ito ha. So drum and bugle, ano yan, group ninda. Kan mga paano kay mga college na ito, kan mga panahon. Kunyan elementary, high school buda, senior. Kaya ano yan, dakulon, pero magayon, mga tugang ansen ang ipinapahiling na baile ha. Aramon ta daw si Jung Marco nakahali na duman gabos sa kinamumugta kanya ta. Pag nakahali na duman, pwede na siyang mag-uli. Jumar, kumusta dyan sa Baikal Tex? Ano yun, sabi mong college? Yaon? Mariners? Ano yun, Mariners? Yan, Ultimo. yan ang pigsasabit ta. Saka, so sabi ko sa imong Bicol College, Oho. so primero high school, huli sa college. Oh, see? Anyaon dyan, Mariners, Mariners Legazpi o sunduman sa Kamsur? Mariners bagay ni Uboda, Genicom. Oho. Actually, apat na sana nga niyon dito sa BB Okay, Penry. Mariners, Buda Bicol College. College ha? Yaon dyan. Bicol College, so college, kay riba so ROTC. Ninda sa mga kadete. Okay. Iyon nagtukal na ngunya, Then, masunod, Sigdi, Uning, Genicom. Kay riba man sa mga kadete, kay naibudan sa drum and lyre corps. Aha. At Genicom, may nakapwesto pang duwa digdi sa likod. Aha. Ang saro digdi, super runner-up sa contest kasabago. Libon Private School. Yes. Libon Private High School. Di ba bumili, runner-up. Iyuan siguro masunod din sa Genicom. Then, Sumariners, Oto nakapwesto sa may Caltex sa Suksok. Pero pang ultimo ito. Ay, very good. Pang ultimo. Pang ultimo? So, total, apat na salangan yung digdi. Aha. May mga, Kwantabi Jomar, may mga nakasunod na mga float, di ba? O mga vehicles. May saro o duwa, pinainot na. Ito na. Okay. So, mas talaga yan na so Mariners talaga garo. Pinahod yan sa matindi ang laban, matindi pagilingon. Garo iyo. So, nag-aagi na sa tangot, nakahali na sa Bicol College, kunin na sa Genicom, nagluwas na digdi sa Caltex. Genicom. Ay mga matibay, maniya na Genicom, di ba? Ano pa? Yes, so naka-asul ng printed na pangtas na long sleeve. Then naka-short na puti, naka-sapatos na high cut na puti. Tapos sa sulibong kahit masunod dakulin Genicom dakulin ito kaya riba sa kadete. Kaya riba sa kadete. Uto sa ultimo man ang gadso Mariner, sa mga color Ganado, Bado, napatahawa na nung unang kupit mga alata makilit kita. Away na sumarin na kayo. Corporate big alat mo na, mahapot daw kita. Nga tataso taga-mariner, sa nilong digdi sa Genicom. Pwede magdapot. Anong grupo ini? Mariners ini. So ito na ito, Genicom. Mariners College. Tama, Legazpi ini, Mariners Legazpi, BB Penry. Yun na yun ang pinaka-ayot. Yun ang... So bali, analiw sa na-discal text na nagtutukal sa Genicom, ang natatadadig itong Libon, Private High School, and Mariners. In a few minutes, kundi ako na sala Jomar, ang Libon Buda. Kundi ako na sala ang Libon Buda Genicom, gari magtugang yan, mag-sister school yan eh. Oo, pero garo elementary ni Sulibon. Elementary? Okay. Elementary ni. Tapos nag-first runner up ini. Okay. Elementary ni. Yes. Piga pa distance siya na susaro, tangani na desing ka madarakan tugtog ka na ito. Ayos? Itang tayo ng kasupan sa Magilipa. Yun na yung bitin. Siguro, mga 5 to 10 minutes. Inetically sa Caltex. Okay. Ang bibiyang informasyon halidigdi sa may Caltex sa Kanto Kadlakadula and Rizal, Jomar BM DCQ. Thank you, Jomar, sa report. 10 minutos bago mag-alas 4. Pagbabalik po sa itong special coverage ko niyan hapon, makalipas lang kayo ng mga patalastas.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Nagtatabang na puun baga ito, sinda kita ika ako biko, na makita ang totoong serbisyo, hanggang yan ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan, ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Bea Alonzo here. Sabi, mahalin mo yung lalaking malabo ang mata kasi di yan titingin sa iba. Ako, dadalhin ko siya sa EO. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities. He needs to see na wala nang mas hihigit pa sa akin. EO Executive Optical. Love your eyes. Bea Alonzo here. Sabi, mahalin mo yung lalaking malabo ang mata kasi di yan titingin sa iba. Ako, dadalhin ko siya sa EO. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities. He needs to see na wala nang mas hihigit pa sa akin. EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Things come your way, yeah. In your life you have a say. Choose what's true. Ito ang moment mo To choose what you love. Choose what is cool for you. Choose what is true. Choose what's true. Time to feel alive. Time to share your voice. With GSM Blue, celebrate your choice. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true to you with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Try the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At itong kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. This is ang surf bar, new look na! Pula, puti, power pula, power puti, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Tayo na sa EO, EO, tayo magpatingin. Tayo na sa EO, EO, sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, EO, iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. EO, Executive Optical. Ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abangan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Pasko na! P-A-S-CO, P-A-S-CO, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Nor. O di ano na? Ronald Nasarawayon Kanal. Tinaw mo sa eksakto ng alas 4. Pero ngaya, sabi nga ni Ronald, dakulong pa ngaya kita na ihabol, ha? O bueno, mga tugang, padagos po ang mga informasyon para dyan sa Fiesta de Legazpi.
Ngunyan tabing aldaw na ininin Lunes. Taga po, piyesta po sa tuyang syudad. Piyesta po sa Indogabos. Enjoy! Mga tugang, tabi, thank you sa pangaran po kang bilog na tropa, ini pang lalaking hindi inuumaga. Henry M. sa tuyang broadcast ngunyan na pagkahapon. Thank you, Pio Fernandez po. Susunod na. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2 Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 4:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagsaangat ang Department of Foreign Affairs o DFA nin panibagong diplomatic protest kontra sa China. Kasunod inikan panibagong pangaharas kan barko kan China sa nagresulta sa banggaan kan Chinese Coast Guard vessel as in AFP contracted resupply boat. Sigun kay DFA spokesperson Teresita Daza, ipinapod maninda si Chinese Ambassador to the Philippines Wang Shelian, pero out of town ini kaya ang nag-ampang iyo ang Deputy Chief of Mission kan Chinese Embassy. Napag-araman na hinarang kan barko kan China ang resupply boat kan Pilipinas kaya nangyari ang koalisyon kasuhapon. Yan ang pangalas 4 bareta ahali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang baretang ini hatod sa Indukan Red Horse Beer. Lakas ng sarap, lakas ng tama. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama.
Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, Kanziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Proto-Martyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao,
Nasa life! Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Abante ang parada! Sa Bicol target na po kita. Dire-diretso ang special coverage po. Kang DCGB sa pangarang kambilong na tropa. Ako giraray po si Pio Fernandez. Chief Jim, what's happening na dyan sa location mo? Good afternoon. Yes, salamat tayo di pa di. Kalabos pa sa Legazpi National High School. Pero alawi ko na, dahil pasukasugbon. Moho. Oh, yan sa location ko. Yan man gira-ready na sa main door o gate kan na Ayala Mall. Ito, natatanaw. Makaon na ako digdi sa tinampo. May gap na naman. Grabe mo. Nangyari nga nini dahil lang sa exhibition. Sandali. Ano na dahil para kanina digdi sa dahil ko pa na mamustra ko anong sayo ninihali na participant na yun sa basahon tang mahay. Pero the YouTube Mustrahing maray. Mustrahing. Say man ni pangaran. Brasman sa na. Brasman. Google High School. Google High School. Yan. Sa the YouTube sungaran. Google High School ini IBB ay Paspio. So ay mga perte man. Man ako mag-exhibition kayo ni Digdi. Ay na nakakada delay. Baday na. Ay kariyo pa. May exhibir pa. Oo. Pero kaya babarita ni Pading Jomar. Oo. Pasiring na yun sa college sabi pa day. Yan, pasiring na sa college. Nasunod kayo ni Suma Kolehiyo ng sakyan kayo ni. Nagarita, ora nagagari duman sa Kwan, Assembly Point Casobago. Garit tapos na duman, nakaruluwas na gayot. Yun na yun yan, nag-exhibition talaga. Pwede, mga paturot na ririkan baston. Tapos, nagarorolokso. Yun yan ang sitwasyon digdi. Sa kaya kinamumugtakan. Medyo garat-garat ng hanita. Di ba ito suka-sumago na pinag-describe nga to. Garat talagang sukunan na tawad digdi. Pero ngunyan, palibasa mga akin, nagkakagurutom na, nagaragdanagay maguruli o nagralaok sa iba digdi sa mga kaon-kaunan, digdi sa palibot. May mga pagkalaog digdi sa kaunan, minaraliwas man giraray. So, tal kumusta? Yan man giraray. Mga magayon, sa sumasabi pa din, magayon. Primero, magayon sa panahon, magayon sa presentasyon, magayon ang sitwasyon sa unisa na, ayos na yan ang observasyon niya to, na dahil turugpon, parada nga, dahil sa kaining mga exhibition na pinagsagibo, nagdidepende, may 5 minutes, minasobra sa 5 minutes, na depende sa presentasyon ninda sa tinampo, tabi pa din. Okay, sige. Okay, yan na. Ito yung mga dagdag na informasyon ginara, digdis ako yung dating lokasyon, Jimmy, na salita DCGB yun. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, the continuing coverage kan DCGB sa programa ng Bicol Target Fiesta Parada de Legazpi 2023. Fiesta Parada de Legazpi 2023. Kumpadreng, location mo dyan, tabi. Tingente pa pa rin ang contingent kan Bicol College. Hindi sa may Orosite area. Naka-standby sinda na mag-pull out. Iyan na nag-exhibition dyan sa may Ayala. Para makabante na sinda. Nakaposisyon na sinda dito sa may Orosite. Pasirin dyan sa may Ayala. And nasingitan lang si nagkaduang float. Ining duang float. So, asarap dito sa
Legazpi Eagles Club. Legazpi Eagles Club na si Andy Marbilla. Andiyaw dyan sa float. Ba, si Andy? Nasa float. Atata. Nagkasaangat. Yaw ka din tinawan ako dulce. Yaw ka din sa Legazpi Eagles Club. Eagles man paano ako tabi. Bertino Eagles man paano tabi ako. Yan. Yaw na duman sa inutan. Agila ka magbalaan. Agila. Ayos man. Nagkasaangat si Andy. Tinawan ako kay Kuan, kay Dulce. Dulce ni Andy. Ito ako man sa aki. Sendo na yan, Andy. Okay, sige. Ipinanawa ko man sa mga aki. Sige. Nakulo ng mga aki ang nag-aaragad ni Dulce. Yan. Hindi sa gilid kan tinampo. Ay, Maray, kamusta? Kami piyesta. Ayos lang kami. Al Capone. Al Capone. Kan orsay. Para mo yun man nag-aray. Alang iya. Alang yung mga amigo tadi. Yan ang karahayan pag puro amigo. Yan. Namin bispuan kinarig sa area. Anyway, sila kasunod. So, Genicom. Yan. Genicom. Positioning naman mo yan ang Genicom para mag-abante o ito nag-exhibition. So, iba nila mag-iriba. Pero so, iba yan hindi naka-formation sa Inotan. And doon diretso na yung tabi pa mga college naman ang ganin na round di sa na parte. Kaning parada. So, live digdi sa Orosite area. Alam Mario, thank you. Thank you so much, kumpadre Al. Igi daw. Baluon ta ang stage. Yaw na siyan sa stage sa entablado. Ang live feed dyan ni Ans. What's happening? Yan, sige. Pag sa entablado, pabelohin natin yung live feed dyan. Then signal na lang yung tropa, no? Yan, nahiling niya ito dyan. Nag-agi mga naka-green. Nalingawan ko lang sa barangay kung anong lugar ini, oh. Yan. Sige, kumusta dyan, Ans, sa entablado? Yes, maray na akong giraray sa Pio, maray na akong sa mga paranta ba. Live na kunya na nagpa-perform sa Hampangan viewing stage hindi sa SM Legazpi. Iyo ang St. Rafael Academy. Pero ini sa Pio, dahil sa Diamonds in the winners, or kaya ibaan sa mga naggana sa tinipong kramen lago competition sa bagong ada, mga 1 to 2 minutes, yun lang ang pagkataon sa ilang periodo para makapag-perform ng pangkan sa yung mga dignitaries or VIPs, mga local officials, sa Hampangan na nasa pito ng reviewing stage. Kaso bago sa Pio, nakaragi na haros sa kapsan na mga opisina sa loob ng Legazpi. May nagkarabot naman, nagkaragi naman at nagkabi ng mga regional offices. Particular na ilinya di Honor Pedro Dole at din DPWH. And nagkapira naman sa yung mga barangay at nakaagi naman digdi sa reviewing stage. Pero pigihiling ko sa lisahan digdi, aros na sa 60+ na review ang na mga contingents digdi sa reviewing stage. Kaya sa Legazpi. So medyo puro Halloween pa posible ining fiesta para sa Legazpi. Nasa kabanga pa sana nakakaagi dito. Di kung 60 pa sana iyan, sa pera ito so contingents? 160. 160? Sanggatos pa. Sanggatos pa. Magdara ka na dyan ng banig buda moskitero. Kibilit na nga ako ni Miss Claire. Kaya pa kaya? Kung libot na daw si Clara kung kumusta man lamang sabi mo ni Pio. So, ayan, tapos pa sa nabibigyan sa St. Rafael Academy. Anong ang sistema kaining contingents or order of parade? Pagkatapos kinagkapirang barangay opisina sa kapalaog sa mga eskwelahan. Kasubago, ang mga nanggarana sa Dragon Largo competition nakapag-perform na. Ang latest na nag-perform, Subitano Elementary School, tapos in the 3rd place kasubagong pagkaaga. Yan, sige. So, ngunyan, nag-aagian Barangay Peñaranda Legazpi,
na sila mga opisyalis, and then may nagkaperaman na nagsunod na organisasyon na digdi sa nasa federal nga lugar. Sa tuyang stage, sa tuyang mga opisyal na yaw digdi si Councilor Ismael Botpo Bandapurt, City Engineer Clemente Ibo, City Councilor J. Pili, Mayor G. Rosal, and yan man si Councilor Alex Sao, and nagkapera mga department heads kan LGU Legazpi. Yan. Sige. So yan ko na sa piyo, presenting sitwasyon digdi sa reviewing stage ka na sim Legazpi. Kaya bagay namin yung team, ang sigalero, disipit. Thank you so much, Ans. Balunta daw, we try yung live audio and video feed. Ilaog ta sa radyo daw, tabi ano. Bago kita kay Joshua. Try lang natin. Sige daw, tabi. Ilaog mo daw, tabi iyan, Jerome. Yung live feed, hala dyan sa reviewing stand. Ayan, mga barangay na nag-aagi dyan, no? Sa hampangan kan reviewing stand dyan sa may... sa SM, sa Hampangman, sa Atubangan kan Ibalong Centrum for Recreation. Pwede ilog yung audio, Kwan? Karingnan? O, Jerome? The chairman for 2023 Legazpi Fiesta 34 Orosite sa pangingenok ni Manuel Barangay sa dito sa stage. Yan, ayos. Paningnag, cut mo na muna. Tama ba? Papasok natin yan. Orosite na ang nasa reviewing sa may reviewing stand. Ano? Si Joshua nasa linya. Joshua, what's happening man dyan? Yes, maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon sa mga parantapay. Estimate ko, dari abot to ng diklom. Oho. Kaming parada tadi, Sir Pio. Sa ulpa, kalawis pang maray. Yes. Kung pa sa nasisinta pa sa naso nakaagi duman sa reviewing stand, kumbaga sinto sa sintaan, sanggatos pa. Sanggatos pa rin, tangani palang nangabangaan. Iyo. Pero talagang pag minsan kaya medyo napaputol hindi sa minutos tabi, Sir Pio. Oho. And pero good news yun para duman sa mga members kan na mga bastonira and members kan Gramidler tatawasin na rin sa minuto makapurupay ng Sir Pio sa kada din sila pundo ang dalagang temporada minasaraglit lang sa mga magurang kaparyentes kayo ng mga bastonira kay punasan silang, kay painom si tubig and duro-duro naman fight naman sa pagbayle pagkod sa makaabot sila pasirig yan sa may reviewing center sa SNCT medyo alawig pa Sir Pio pa ang yaon di isa kayo nakatangod sa mayampang Pacific Mall mga ano pa yun sa mga elementary na drum and flyers and nagkapiraman ng mga barangay pa day pa na uubos pero reparto Sir Pio habang nag-diniklom mas nag-iibog ang tawok and pero sa na-observaran ta apwer sa kumbaga nag-enjoy na mga tao makusog Sir Pio ang bintahan kan mga charges na mga negosyante sa mga nagtitinda. Oho. So sarong parating na kay Chicharon uminagi sa kuya digdi sa may atubangan so lumini sa mga siguro 10 minutos pagbalik dito na sa panintag Chicharon. Yan, makuha na naman siya. Makuha na naman si panibagong supply sa panigurado sundot taud pag-iiklom talagang matawo pa ni Sir Pio. Yan, reparat ako niya na nag-aarabutan na sa mga estudyante nakaklan mga haling private pinahapit na din sa mga mall sa gilid siya sinampo pinatanaw na kay ni parada at ako niya ni kay ni fiesta celebration and mag-iisip yun reparat taman sa mga nag-earling na nakapag-enjoy sa mga magurang burbit-bit siya na siyang mga ati ito nga nagiging nagkatira may bit-bit ng mga tukaw-tukawan naghanap na si Maray na pwesto sa Haruala ba pa ang abangan sa mga kalalakihan siyempre mga sirsulter ito nag-aabang kaya itong mga edad nulindang mga bastonera membros kan Drum and Flyer. Oh, sige. Yes, sabing Sir Pio, yan man ang presenting sitwasyon at abangan sa Pacific Mall. Joshua, PCTV. Thank you so much, Joshua. Sige, pagkatapos kan report ni Chief Jimmy, ikukanta kay ads dyan sa reviewing stand and pasok natin ng konting minuto yung live audio feed dyan sa
stage sa reviewing stand. Then ma-wrap up na kita kan sa tuyang special coverage diyan po ta halawig pa po ini tabi. Then babalik kita sa normal programming na yung remaining minutes, Bicol Target and then yung Bareta. Pero kung taram na mag-speech si Alcalde G. Rosal, anytime ikakat natin yan tabi na sa tuyang programa. Sige. Chief Jim, what's happening, Chief Jim? Yes, Bicol College na nasa tangod ko pero nakapundo sa mga oras na ini. Dahilan sa may intersection diyan sa may Dunkin Donut. Ikaw ng exhibition man. Nasa inota na grupo. Ngunyan, paingalo ko na, yaon digdi, nagtitirindong sana, ining mga bastonera, ining drama, sansigan na perform digdi, nasa tao ining mga bastonera sa mga oras na ini digdi sa may Ayala, sabi pare. And siguro dapat burubumbahan na inita pahapon na pagkatapos wag rin nagdadampugan kalangitan pa rin. Baka bumagsak sana daiman habang yaong pa na mga tao. Pero sa iba nga nagpo-call out na yun yan nakakaulang. Hindi kong pirapan na sa likod na portion kan But anyway, mga college na itabi pa di gustong kabyon halos pa madali na sa katapusan ining parada dito sa kuyang kinamumugtakan. Jimmy na salita ako muna. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Yan, ma-time check muna kita and then mga hanap buhay pagkatapos ibalik ta kayan sa reviewing stand for the wrap up kan Parada Bicolandia. Okay, Parada Bicolandia. Fiesta Parada de Legazpi 2023. Oras Pilipinas alas 4:27. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Joey. Kuya na si Kong Joey. Kong Joey Salceda. Ang idolo kan masa. Dainang iba Joey Salceda. Padagas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapas. Sagabos na Albayano. Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako lang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! An oras hatod sa Indokang. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. GSM Blue, choose GSM Blue Mojito, now in cool litro. Nor Cubes, buong buo ang Pasko with Nor Cubes. Ipinagdiriwang tuwing buwan ng Oktubre ang Filipino Elderly Week at wala nang mas gaganda pang regalo para kina lolo at lola kundi ang malusog na pangangatawan. Kaya samahan silang magpabakuna laban sa flu. Alamin ang schedule ng bakunahan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar. Pag bakunado, protektado. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. New Blossoms Catering Services is in need of the following: front desk receptionist. Qualifications: graduate of any 4-year course. Female with good interpersonal and communication skills. With good work ethics and computer proficient. Must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. They are also in need of service crew, kitchen helper, housekeeping, and driver. Qualifications: high school graduate, at least 20 years old and above, male or female. Must be willing
willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. Interested applicant may send the resume through FB page at New Blossoms Catering or call at 0919-990-9338. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, power puti. Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power pula, power puti. Baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life, you have a say. Choose what's true. Ito ang moment mo to choose what you love.
with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Try the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatagpuan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa'yo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng Jim's 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. October is Breast Cancer Awareness Month. Make healthy lifestyle choices. Choose healthy food. Make exercise a daily habit. Always choose a bisyo-free lifestyle and practice breast self-examination. Be your own breast friend to reduce the risk of breast cancer. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Papahabol ako sa isang malaking aso. Pag di ako nakagat, 60 million pesos. Tol! Mag-Bingo Plus ka na lang. Pisa mo, pwedeng maging 60 million pesos. Download na ng Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Oh, Mayor no, dekap. Alkalde kang pulang ginamahigos. Ang orago na albayano. Yan si Adrian Salceda. Tunay na liderato, masasabing malupit. Maugmang pulang ganyan, maugmang kahimanwa. Buong puso sa pagtabang, uragon talaga. Sa edukasyon, infrastruktura o negosyo. Pag-uswag, mahihiling di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonny Cap, sa imo kami saludo. Salamat sa pagpadara sa kabusta pulang genyo. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Ang Fulvic Mineral is the best sa akin kasi lahat dala niya. Sugat, bukol, high blood, lahat na dala niya lahat. Pampalakas at saka lahat na sugat at saka kaya niya gamutin. Saglit lang, 2-3 oras, ayos na. Brother Ramon Servidad, 62 years old. Nueva na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold
household na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatic kong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka Aleco. Cali, Cali, pop up, Bobby Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky at mood, Cali, pop up, bubbly ang sarap, Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na, Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, set up. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Lord! Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much, Tabi Padingnal. And volta na kita sa programa Bicol Target. Sabi nga ni baga sa Tagalog, sulya pa natin ng konti. Hilingon ta daw ning diit kung ano nangyari dyan sa Fiesta Parada de Legazpi 2023. Then balik na kita sa satuyang Bicol Target. Aber daw, what's happening dyan? Ay, naga-exhibition ano, Tabi, ano, yan. Yan, okay na, Tabi, Padingnal. Okay na yan. And pudan ta si Ans, siyang ka sa stage, Tabi, Ans, ano, wala pang signal ako. Well, anyway, yan po muna. Diyan muna kita tapos man para mientras kan sa tuyang special coverage sa Fiesta Parada de Legazpi 2023. Kadak lang kayang paano, pasiring na dyan sa kunyan, sa entablado, sa reviewing stand. And ma-perform na po ang mga contingents na suminabay, kaya nagsasabay, ngunyan sa Fiesta Parada de Legazpi 2023. Hindi na po kita sa programa mana Bicol Target, ngunyan pong pet sa 23. Bisperas po kang kapiestahan ni Senyor San Rafael. As in, bisperas man kan anibersaryo, birthday kang DCGB AM. Iyan, Tabi, ha? Bago kita sa impormasyon na iba, inutunta po muna ini because para sa satuyang susubaybay kang istorya, ini pong kariribukan dyan sa Israel, ha? Ang latest is nag-warning na, Tabi Padingnal, nag-warning na ang Iran. So Iran, pinagpatanida na po ang Israel na pumundo na ngaya kamo kan gibo-gibo nindong iyan na pag-atake sa Gaza na nagkakaarapiktara na ang sibilyan. Pero we must remember, Tabi, na bako po ini kasalan kan Israel. So Israel deklarar sa nanin gera against Hamas. Bako po ang mga Palestino. Gigibunin da agabos na medyos nan mga sibilyan dai masakob sa pagbubumba ninda and yung imminent na incursion paglaog na boots on the ground kan mga Israeli Defense Forces igwa na nga nin padiit na naglaog pigaambos na kan mga Hamas. Ngunyan ining Iran takalaban man kay ng Israel nag-abiso na, Tabi, ka subago. Pumundo, Tabi, ka mo. Yan. Gulpi na bagang mga sibilyan na nagkakadaramay, pero anday paano naintindihan, the way it seems, nadadaog sa propaganda ang Israel.
Ang mga sibilyan na yan, nagkakadaramay dahil sa kagibuhan kan Hamas. Yan. E natataan Israel nag-aatake sa Gaza dahil pigsususog kan Israel sa mga Hamas na luminaog sa teritoryo kan Israel, ginaradan with the impunity. Yan na without impunity, tama ba? Without impunity, tama. Nalibong na ko rin ng gamito, no? With or without impunity. Basta so, dahil pagkahirak, gruesome na murder kan mga mga Israelitas. Kaya sususugon ito kan Israel sa mga may kagibuhan. Kaya langon niya nadadaog sa propaganda ang Israel. Gigamit na propaganda kan Hamas sa mga sibilyan na nagkakagaradan. Dahil nasasabutan na kagibuhan na kang Hamas so sa indang mga rockets na pipalayog, ibibugtak sa mga sibilyan asin mga matawong lugar. Kaya ito man sa targeton kan Israel. Tanganing ma-neutralize itong sa indang mga rocket launchers. Kaya lang in the process nadadamay sa sibilyan. Na iyong gusto kan Hamas, nabu man kan Israel. Ta siyempre, kaya lang to the advantage ini kan Hamas pag may nagkakagarda ng mga Palestinians na sibilyan. Okay. Ta propaganda nga eh. Now, we go beyond that tabi. So Iran, yun na nga niya, nag-abiso na sa Israel, pumundo na kamo. And so, Hezbollah, na suportado man kan Iran, naglalaban naman buda so Israeli Defense Forces. Kaya duwa na ngunyan. Duman sa south, buda sa north. Sa south, so Hamas. Sa north, so Hezbollah. Plus, di warning na kan Iran. Sabi man kan Estados Unidos de America, Iran, dai kanong ka makiaram. So, iguana ha, ilingunin do, kung kita po analytical observer, dati sulaban between Hamas and Israel sana. Ang istorya sanang nagruluwa sa mga international wires itong pag-target sana kan Israel sa mga kuta man kan Hamas. Nagdadakula na ngunyan. Here comes now the statement kan Iran and yung counter statement man kan Estados Unidos de America. Iran dai ka makiaram. And in the meantime, so darakulang buki de guerra kan Estados Unidos de America pigdi-deploy na po sa may Mediterranean Sea. In antisipasyon sa kung ano pa man na military action kan Iran and other nations na kaapil kan Iran na kaiwal kan Israel. So ako na po ha, bako sa nang sa Palestino na. So Iran is now coming into the picture. And ang sabi, igwa naman in mga Chinese warships, inda kung totoo inita ay makunya kita ning konfirmasyon kayo ni sa satuyang mga international sources. Kung totoo ini na igwa naman in mga buki de guerra na now on sale pasiring man sa Mediterranean Sea. To counter ini man gayud na hiro kan Estados Unidos de America. Sana po dahil ni magparadakola asin dahil magparakunyan, dahil mag-spill over. Sabi nga niya, baga duman sa programa tang Tingog Kadbanuan pagkaaga, so hatred ngunyan sa Israel nagdakula. Matrayong po sa mga Hamas na ma-picture out sa bilog na kinaba na kasalan kan Israel sa pagkagaradan kan mga sibilyan na titamaan kan mga rockets kan Israel. Anday aram kan kagabsan kan kadaklan na. Kaya ito nagkadaramay. Tabinugtak mismo yugon mo pading bugtakan mo so harong mo nin Hamas kan so rocket launcher. Siyempre, madidetect ito kan kunyan kan Israel through satellite and through drones. Duman kuminupsit so rocket kan Hamas sa harong ni Padingnal na sibilyan. Pag tinarget ito kan Israel, magkadaramay sa iba pang mga tao duman na sibilyan. To the advantage kan Hamas. Tayo po propaganda din dahil hilingan na ngayon ang tinarget baga ngayon mga sibilyan.
Pero tinuyo ito ka namas na ibugtak duman suko niyan sa indang rocket launcher. Tanganing pag mag-retaliate, magbalo sa Israel, may tamaan na sibilyan. To the advantage inda, propaganda warfare. Nako. So yan tabi ha. Sana po day magdakula, day magparahiwas ang spillover na yan. Ege, tawan ta daw ni Dalan nagkakapira pang sitwasyones dyan sa reviewing stand. Naka-destino dyan si Ans. Ans, what's happening na Ans? Yes, marinapon ginaray video. Minaabot ko sa nadigdi sa reviewing stand at Aribay High School from Enlarcor na siguro masarong oras na 30 minutos naman na nakalihis na nai-report ka sa may mga pangiriba ka sa bago dyan sa Mayayala na nasambitan ng bagay. Talagang nanunutaran na medyo kasabago baga sa video, medyo makaskas dalagan kan mga nagdidirecting mga contingents pero kunyan haros nagluluya ang dalagan kayo ni dahil yan sa mga exhibition pa na tigigiribo kan iba sa nagkaperang mga lugares na pigpupuntuhan nila bago makabot digdi sa reviewing stand kan na SM Legazpi. Yan. Sa ngunyan, mahibugo na serbiyo si Iban, tarapos na kan mga eskwela, tarapos na kan trabaho, naghihibog ko niyan ang tawag digdi sa reviewing stand na muya maghiling probetsar kan Fiesta Parada de Legazpi. Tiglalao man baka mga alas 6 o alas 6:30 matapos na ang parada, taharos kanaklan kana mga eskwelahan na kairibahan bilang contingents sa paradang ini, haros tapos naman mga opisina ni gobyerno na katapos-tapos naman sa pag-agiring sa reviewing stand. Mientras halos date naman sa mga barangay sa Pio na pigahalat na maka-agiring sa mayang lokasyon na sa Ampangkan Ibalong Sentro for Recreation. Yan, So far sa Pio, marayaan panahon digdi, bago man masyadong mainit, dahil man nagpagsaksuran na ongoing man gararayaan na tigigibo ng Fiesta Parada de Legazpi 2023. Yes. Kailangan ng bilog na coverage team, Mans Galero, CCTV. Thank you so much, Ans. Then saro pang report and i-wrap up na nato iyan na coverage dyan sa Fiesta Parada 2023 sa siyudad kan Legazpi. Chief Jimmy, what's happening na? Matabi pa din, paayawan sa tangod na Ayala, sampangan Mariners. Last na initabi pa rin. Partisipante, kaya pa-pull out naman kita question, gabos na kalakan ang mga agihan sa mga oras na ini, may mga dahil basta pa mahalat ka talaga na matapos ining parada, puwabel ka maka-exit tabi pa din. Yan. Mga tao, ikaduwa, ay man talaga basta makahalit. Nakasarado pa, sabi nga diba kasabago ni Sir Rolly Sigera, na mabubuksan nila once na natapos na ng gatining parada. So, yan natabi pa rin. Yun na yan, ultimo. Then, diretso na yun dyan sa katapusan. Out naman ako, Jimmy na salita. There goes tabi ang pag-wrap up kan sa tuyang Fiesta Parada de Legazpi 2023 special coverage man kang DCGB sa pangarang kambilog na pwersa man. Ini po ang Bicol Target. Salamat marhay na hapon asin mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa indong kadamay. Realize true comfort and relaxation